Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. Airtec so tinele. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aserka un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bo Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Bito. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto cinco. Ban Catochi one off. Multi X Lucky tres. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Shownan un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá, manera semper, un felis merdia, un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, mi tin e restaurantnan, e mihónan pa bo awe den Enfoke pa bo bai kome. Red Fish ta warda bo. Nan ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin piská fresko pa bo kome, kalkó krioyo, kabaron, tur kos prepará nèchi. Nan ta keda na Orange Plaza, number di telefon 280 66 66. Lunch i dinner aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Nan ta habrí, nan tin kumindanan pa diesun sinkuenta. Bo bai awor aki bo ta hay'é. E ta keda nèt banda di e pump station di Kaya Grandi. Bai ariba, bo ta haya Lifeng na bo man robes, anto eiden bo ta haya Aruneis ku bo kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta saká bo dilanti manera bo ta mir'é. Wendy's tin su salada, e tin su baked potato, su galiña hasá i su sandwichnan sabroso den kombo òf su so. Restaurant bo bin kome den i su drive-thru tambe ta habrí. Kowloon Restaurant ta keda den Emmastraat ku Ranchostraat na eskina ei. 582 49 50 pa bo yama hasi bo pedido pa bo kuminda. Nan ta habrí henter siman, djamars nan ta será. Mi ta invitá bo, hiba e muchanan den fakansi bai kome na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Habrí tambe tur dia ku eksepshon di djamars i nan tin nan special tambe pa bo. E special ta warda bo awe na The Grand Fish, dos ochenta, diesinko, diesinko ta nan number di telefon. Nan tin un menu kompleto tambe pa bo aya pa bo kome otro kosnan ku no ta special. Special ta te tres or. The Grand Fish, Coral Plaza. Subway, eat fresh, eat healthy. Saboreá un salada, un wrap òf tambe un sòp ku ta bin di diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Bin un ratu bo dilanti nos ta prepará bo sandwich, bo wrap òf bo salada. Nos ta warda bo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano, nèt pa nòrt di Retòne di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri tur dia ku eksepshon di djamars i nan ta habri seis or dja tardi ku un tremendo sena masha nice mes ku un baha di solo sintá ariba e pir aya na Marina Pirata. Pasa bishita nos un rato i saboria bo kuminda aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Bo por hunga bo loto di dia tur dia cu dos florin so bo liña ta na awa. Bo ta hunga bo mini mega plus. Esey ta djabierna y tambe djamars y bo por gana hopi placa. Bo por hunga bo loto cinco tambe por. Ku kuater florin, djaranson i djasabra bo por gana hopi plaka. Wega di katochi bo Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin mes ta saka e ganadó. Bo por hunga tambe bo Big Four, bo weganan di Lucky Three i katochi. Pone Multi-X riba dje, multipliká bo premionan ora ku bo gana ku e weganan di loto. Tambe Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba, 586 8989. Si abo tin un grupo di hende of bo tin un grupo di kolega di trabou, bo ke tin un evento of bo ke traha ku shirtnan uniformá, nos tin tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i nos ta print loke bo kier. Esei ta na Marichi Printing, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, na habri for e trempan shetor i mei ku un kofi Amor Perfecto, ku un desayuno di kita sombré. Tremendo desayuno. Awor merdia bo ta haya tambe bo lunch, bin almorsá, bin lunch na Eden Garden na Piedra Plat. Te ku seis or dja tardi bo por pasa komo pida bolo. Saboreá algun kuminda ku nan tin, bebe un te, un kòfi i kombersá un ratu. Nos tin un sekshon privá tambe pa nos hendenan ku ke hasi un aktividat. Tur esei na Eden Garden. Hardcore Fitness Center ta habrí for di trempan, for di sinku or di mardugá pa bo bin hasi ehersisio i nos ta habrí te ku dies or di anochi. Hopi mashin sufisiente pa tur hende train sin ku nan mester warda un mashin keda kla pa nan tambe por usa. Bin bishita nos di mardugá pa asina bo tambe disfrutá di e ehersisio ku tin ku e mashinnan di hardcore. Sha Wheels and More ta keda na Tanki Flip, number di telefon shete 37 39 39, pa asina nos tent bo glas di auto, tent glas di ofisina, bende bo bo seat cover, bo stuurwiel cover, bo seatbelt cover i adultonan mayor ta haya extra descuento na Sha Wheels and More. Tambe bo por reserva traha afspraak na 731 8198. Bingo Aruba, Tucha Domingo tin bingo. Cinco dja tardi abo por hunga bo bingo y gana placa. Den temporada di vakantie den un ambiente familiar semper ta dushi pa hunga bingo y gana placa. Prome cu wegi bingo ta saca dies bola di suerte. Anto si un di e bolanan aki sali den e streep di ganadó ku ora bo gana bo bingo, bo ta haya extra plaka ariba bo premio pa kada bola ku abo saka. Esei ta Bingo Aruba. P'esei, kumpra bo Bingo Aruba, hunga tur djadumingo, gana plaka i un ambiente dushi di famia i di kolega ora di hunga bingo. Serbes Balashi ta pa kòrá ta nos serbes nashonal. Bebe bo serbes Balashi, baha e kalor ku tin. Pringles ta potato chips, hopi gustá, esun mas gustá. Den su bleki nèchi pa asina bo saboriá diferente sabor di barbecue, cheddar cheese, tur e smaknan aki i tambe di ranch nos tin pa bo. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell pa bo aparatonan, bo radio portátil, bo flash i tambe bo remote control. Purina ta e kuminda di kachó yen di energia i vitamina pa bo maskota. E dog chow masha popular i gustá pa e kachónan. Hopi dushi mes e kachó ta sabori'é, saka su lenga lembe masha sabroso mes. P'esei, kumpra bo dog chow. di Purina pa asina bo kachó tambe biba salud. Lucho Towing ta tackle bo auto y yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Hasi uso di nan servisio pa tèst di sanger pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tur esei nos por hasi via bo sanger. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku adultonan i turista ta bishitá pa hunga nan wega di mesa i wega di jackpot. Molen tambe ta warda bo. Molen Tin un ambiente te ku tres or den siman i te ku sinkor seis or den fin di siman. Bishita Molen i disfrutá di e ambiente ku tin i pafó tin un trùk ku bo por kome bo basket, bo burger, bo nacho, tur kos nos tin i nos ta prepar'é pa bo fresko fresko bo dilanti. Footfed i Birkenstock ta kaminda ku abo por kumpra bo sandalia, e Finn Comfort, e Birkenstock, e Caprice. Bin nos ta pas, nos ta midi bo pia i bo ta pas bo sandalia, bo sapato, bo slof pa keda fit fit na bo pia manera mester ta i pa bo kuida bo pianan tambe. Tur esei ta un servisio ku nos ta duna bo na Footfed i Birkenstock riba LG Smith Boulevard. Tambe mi kier recorda bo cu bo por haya un servicio di massage di pia, un spa salud pa bo pia y pa bo man. Disfruta esaki na Backstage Salon. Traha bo afspraak awe mes na 583 35 11. E manicure y pedicure tambe nos por haci pa bo. Reserva awe. Aruba, mi kier acorda bo riba cushina di Tucu, cu tin su specialnan tur dia. Tuma contacto cu nan awe na number di telefon 568 85 66. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bo por yega nan, anto e ora ei bo ta busca bo cuminda, bo special cu nan tin pa bo, cushina cu hopi amor. Un persona cu hopi experiencia den cushinamento di cumindanan local y crioyo. Bo stoba tambe t'ey. Aruba tambe mi keda bisa bo cu Crown ta warda bo. Si abo ta desea di cumpra algo, bo no tin e placa completo, bo ta bay na Crown, nos ta financia bo loke bo kier. Sea bo frigidaire, bo freezer, bo flatscreen, bo mueblesnan, tur esei nos por yuda bo kuné aya na Crown financia bo tur kos hasta 100%. Aruba kòrda riba Gloria, bo bishita Gloria, bou dje dak di Gloria bo tin sufisiente kos pa bo disfruta di momentonan spesial. Un parke lot amplio. Bo tin IMAX, The Movies, pa bo bin wak bo pelicula den VIP of tambe den un sala normal. Tambe nos por yuda bo cu bon cuminda na Olive Garden, PF Chang, Sizzle, tambe cu tin un sports bar. Bo por haya fo'i trempan bo Starbucks cu bo koffie, bo te, bo desayuno y Bo por invita hende bin topa bo pa un meeting einan trankil, pasobra bo ta bin ku bo laptop of ku bo kualke aparato ku bo tin pa bo traha i nos ta permiti bo un mesa ku wifi mientras bo ta saboria un te, un kofi, topa bo bo hendenan etcetera aya na Gloria. Tin Gloria Market, un luga kaminda bo por hasi shopping trankil ku kosnan di kalidat na Gloria. Tambe kòrda riba Stay and Play, kaminda muchanan por hunga i disfrutá momentonan hopi dushi mes. Tambe na Gloria bo ta haya Lettuce Eat, ice cream i pizza pizza. Tur eseinan ta lugánan dushi pa bo saboriá bo kuminda na Gloria bou di un solo dak. I kòrda tambe ariba loke ta e. E lo kòrda tambe ariba nos otro e restaurantan ku nos tin pa bo i tambe mi kier a kòrda bo ariba loke ta La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. E temporada di fakansi tambe ta momento pa bo kumpra bo paña pa e aña eskolar nobo, uniform. kèts, meya, tur tipo di paña ku bo ta buskando bo ta hay'é aya na La Moderna. Si bo ta un hende kurpa yen, bo ta kurpa delegá, bo ta largu, bo ta kòrtiku, nos tin bo paña. Tantu pa hende hòmber i hende muhé. Nos ta bende tela, nos ta bende kòrtina pa baño i un kan sèrbètè, un kantidat di kos mas ku bo ta haya aya na La Moderna, kaminda chipi chipi tene, bou di un dak tur kos tei. Do It Center i Super Do It Center ta warda riba bo, tantu na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba. Materialnan di konstrukshon ku bo ta buskando, lata, biga, plywood, E tur kos ku bo mester, nos tin nan pa bo. Pego, sement, mashinnan pa drai sement, pasa serka nos, tur kos pa instalashon di koriente nos tin pa bo. I kòrda ku na Super Do It Center tambe tin un supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas. Karni, berdura, fruta, pan, belèg, yega serka nos na Shaba pa nos atendé ku bo kosnan i shop by Goal aya na Super Do It Center tambe. Un 25 ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, kora bon ku nos ta ei pa bo pa skucha bo, bo no ta bo so. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan por disfrutá. Wing Tun Home Center, E lugá aki ta bende bo bo Labamano pa bo baño na kas ku bo kashi di bo baño na kas. Nos ta bende bo tambe e kashi di kushina, tantu pa pega riba na muraya komo tambe pa pone su wasbak aden. Bin bishita nos aya na Wingtun, kaminda bo ta haya tambe bar di kwartstone, marmer òf granit. Bin bishita nos na Wingtun pa bo mueblesnan. Nos tin tur tipo di muebles. Nos tin awor aki layaway plan, bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. E prijs ku bo ta mira, e prijs ei e ta keda na Wingtun Home Center. Nos tin pa bo tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda. Glas ku kelki pa sirbi tur tipo di bebida. Tambe na Wing Tun Home Center bo ta haya si bo ta desea e tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. P'esei bishita Wing Tun ku ta warda riba bo net banda di Top Car na Playa na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando un airco nobo? Bai Cool Squad bai buska bo airco nobo. 568 95 93 Fria bo kamber ku un airco di Cool Squad na San Nicolas. Nos ta deliver pa bo y nos tin hasta special awor aki ku free delivery na Cool Squad. Auntie Ann ta bende bo pretzel sabroso. Saboria bo pretzel aya na Auntie Ann na Alhambra. Bo ta haya pretzel dog, bo ta haya di jalapeño, bo ta haya tambe e pretzel di cinnamon, di keshi. Bishita nos, nos ta warda bo aya na Auntie Ann cu tin su special henter luna di juli y nos ta keda na Alhambra y nos ta warda bo. Candle oil, e miho azeta, e boter cora cu e tapa preto ta warda bo den tur supermercado. E miho azeta pa motor di boto, motor di auto, pa transmission etc. Bai busk'é. Bòter kòrá, tapa preto. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo sorteo di diario Super Four i Super Five i strika plaka ku Bekwin Lottery. Ecotec ta pone bo barinan residencial y comercial y nos ta piki tur bo sushi bay cune. Tambe Ecotec tin e bakinan grandi pa bo haci limpieza rond di cas. Esey ta e servicio di Ecotec. Taco Bell hombo sabroso e fast food di mas barata esun di mas dushi di Aruba. Saboria bo taco, bo soft taco, bo hard taco. Tambe bo ta haya bo flauta. Kòrda ku tur djamars nan tin e Taco Tuesday, anto bo ta kumpra bo combo i bo ta agrega un taco pa solamente un sinkuenta, un florin sinkuenta sèn. Taco Bell na Noord, Sasaki, Santa Cruz y Kinikini Building patras di Corte ta warda bo. All to Car tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku All to Car ta kaminda bo por kumpra bo outonan eléktriko. Nos ta finansiá bo kompletamente via bo banko di preferensia. Bin test drive bo pick-upnan bou ku awor aki a bira un ganga i ta Subi kaya na kantidat pasobra e prijs ta hopi bon mes. Mira kuantu tin riba kaya pasobra e ta un bon pikòp i e prijs tambe ta bon. All to car tine pa bo. Dolce Express tambe ta warda bo. Kòrda bon ku Dolce Express t'ei pa bo pa bende bo e pasta. Abo mes por krea bo mes un pasta na Dolce Express na Palm Beach. E ta keda pariba di Local Store na Palm Beach habri For di diesunor i mei te ku diesunor di anochi. Pues di di merdia, diesunor i mei, te ku anochi diesunor, bo mes por krea bo mes un pasta. Saboriá e pene, e fettuccini, e linguini. Yama awo na number di telefon 566 35 85 i nos ta prepará bo pasta pa bo na Dolce Express. I Kampion Self Service tambe t'ei. Mochi di champou ta warda bo. Mochi di champou ta warda bo na Kampion. Nan tin pa bo tambe mochi di pargo, filet di pargo i filet tambe di champou. Kema bo tin ku yega? Bo ke champou? Bo ta gusta champou tòg? Tur hende gusta champou. Champou ta e piská mas bendí. Bai buska di bo fresku na Kampion Corta na mochi nechi nechi pa bo bai cune. Nos ta warda bo, bishita nos un rato, habri di shete ora y mei di mainta te cu tres ora djatardi pa bo busca bo champou na mochi na Campeon pa bo hiba bo cas y pa bo saboria. Si boyo pica tempera den su boter bo ta haye, prepara na Campeon mes, masha gusta mes. Pan dushi cu drigidek, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Nan tine ta abo na kampion pa abo. Mainta tren pan, seto di mei. Tambe bo ta haya bo juice, bo malta, bo refresco y bo iced tea. Pasa kampion, nan ta warda bo. Ta exactamente 12 or mas 33 minuut. Un saludo cordial. Awe ta djabierna, dia 2 di augustus di aña 2024. Un saludo cordial na tur nos seguidornan, nos oyentenan na Aruba, Pero tambe na Boneiru, na Kòrsou, na Sint Maarten, esta na Hulanda tambe ku ta sigui nos di serka tur merdia atraves di e diferente plataformanan di televishon, radio Boguia 88.9 FM aki na Aruba, pero tambe riba e pagina di Facebook i di YouTube di 24 ora. Dot com, kaminda ku nos ta trese bo tur e informenan aki tur merdia sagradamente entre un diesdos or i diesinku, un dies pasá i diesdos te ku un dos or di merdia. Na inisio di nos informenan awe mi ke kòrda bo trempan paso awe djabièrnè, awe djabièrnè ta dia di loto. Ke men, loto di dia awe bo tin un chèns di gana 96,000 florin awe nochi. Pero si bo pone dos florin riba dje, Ku dos florin i bo pone un florin mas, bo tin chèns di gana premio kèsh instantaneo ku wega adishonal fasilito. Tambe awenochi ta bo chèns pa gana 450,000 florin ku Mini Mega i si bo pone dos florin mas riba dje bo por gana 200,000 Extra ku ta pone ku e jackpot a bira e bunita suma di 650,000 florin ku Mega Plus pa dia di awe. I e luna di lokura ku Lotto sinku ta ei bek. Si bo kumpra dos sèt di number di Lotto sinku riba e mesun ticket, bo ta haña un sèt di number loko di Lotto sinku adishonal gratis riba e mesun ticket. Si bo kumpra kuatro sèt di number di Lotto sinku riba e mesun ticket, bo ta haña. Dos set di number loco di Lotto 5 gratis. Mas bo cumpra riba e mesun ticket, mas set di number gratis bo ta ricibi. Cora e campaña aki ta balido te ke fin di luna aki, dia 31 di augustus. Y mañan, mañan djasabra, ta bo chens pa converti bo cuater florin den 150 mil florin cu e jackpot di Lotto 5. Scoge bo cinco numbernan di sero un te cu 35 of pidi pa un Lotto 5. Esei pues e premionan di Lotto 5. 5 ku nos ta i Lotto Lotto 5 i Mini Mega ku tin pa dia di awe i mañan djasabra. Ke men suerte na tur esnan ku ta perkurá i mi ke men sali for informe awe, awe tardi sali for trabou pasa na bo oficina di rebendedor preferí i perkurá pa bo liña ta na awa pa asina bo tambe ta den wega. Na inicio di nos informenan awe djabièrnè nos a tin un kombersashon awe ku señora Jurima Bryson. Jurima Bryson ta un hurista, un abogado, e tin su mes un bufete di abogado, JB Law, i a traha ultimo 12 aña si mi ta ekiboká den su mesun bufete. El a traha tambe na notaris kantoor Yarzagaray, pa Lopez Law tambe el a traha i bou di su enkargo na momento ku e tabata den su ultimo añanan komo abogado a asesorá tambe gobièrnu di Aruba via di e departamento dip bou di mando di e tempu ei direktor Jaime Cruz pa traha un Un bon tempo como asesoria legal pa e partinan legal, huridico, na e Departamento di Infrastructura y Planificacion, dip. El a solicita pa e puesto di Ombudsman y manera nos ta corda un mayoria limita den Parlamento di Aruba a scoge e como e prome Ombudsman di pais Aruba. Mi nomber ta Jurima, berdad m'a crece na San Nicolas, m'a atende Paulusschool, m'a haci vwo na Colegio Arubano e tempo ey, un pida na San Nicolas, un pida na Colegio Arubano na Playa. Mi a bay na aña 99 Hulanda pa studia ley na Universidad di Leiden, m'a haci notarieel recht, ora cu m'a caba scol. M'a hasi algun universidat, m'a hasi algun keuzevakken. Esei a hasi ku despues ora m'a regresá Aruba, despues di traha algun aña den área notarial, m'a hasi e kambio, anto m'a drenta abogasia. Einan mi ta te ku aworakinan i despues di mi benoeming lo mi mester pone mi funshon komo abogado abou pa mi bai ehersé e funshon nobo aki. Kon otro kos e sentimentunan pa ku e funshon nobo? Brian, E ta un funshon ku mester a bin pa Aruba kaba for di hopi tempu. Nan ta bezig kuné i nos a sigui e desaroyo di e tratamentu di e lei di hopi serka. Mi ta asina orguyoso cu el a bin pa Aruba. Mi ta orguyoso pa Aruba cu e funcion a bin y mi ta honra cu ami ta e prome. Ya. Pa esnan cu no sa, kico ta un ombudsman? Kico ta un funcionamento di un di un instituto asina? Ok Brian, masha danki p'e pregunta. Esey ta un hopi bon pregunta. E instituto di ombudsman ta un instituto cu ta conoci den Reino caba. Aruba ta e ultimo den Reino pa crea e instituto y pone riba pia. Esaki ta un instituto manera ley ta bisa, e landsverordening cu ta pertenece na henter e e instituto aki ta bisa cu na ki forma, Ki personanan? Wèl, mi ta bisa ki personanan, e lei ta bisa een ieder, esta tur hende por entregá un keho serka e ombudsman di e funshonamentu o e empleadonan di e institutonan ku e lei ta menshoná. Esei ta nifiká e lei ta bisa For di mi kabes e lei ta bisa por entrega keho tanto komo kontra institutonan di gobièrnu, diensten. E lei ta menshoná instellingen tambe ku ta di algemeen belang, ku ta risibí plaka for di kaha di gobièrnu. Asina e lei ta menshoná kua institutonan por entregá un keho kontra nan serka e ombudsman. Ademas di e ombudsman mester bai bin tambe un kinderombudsman ku kual kinderombudsman si lo trata tur loke ta regardá kind en jeugd. Awe nos ta pará dilanti e edifisio ku lo bai bira E Instituto Ombudsman di akinan tur kos lo bai drai. E nombramento mes ta poni pa dia un di òktober ofisial, pero mi ke informá di biaha ku lamentablemente no por kuminsá funshoná 2 di òktober. E motibu di esaki ta ku mi ta e promé, e instituto awor aki nan numa ta bai kuminsá, esei ta nifiká ku promé ku nos por atendé e kliente, tuma su keho i trat'é, ta hopi trabou mester sosodé ainda. No solamente riba área di kon nos ta bai pone ofisina, mester di personal, mester di tur loke ta regardá un ofisina pa por drai. E kos di mas importante, un di e kosnan ku tambe ainda mester bin ta ku manera e lei ta menshoná ku nos mester traha, ami mester bai traha e behoorlijkheidsnormen, kual ta e base kaminda ku nos ta bai toets tur keho ku drenta kontra kualkier instituto pa asina nos por wak si algun di e behoorlijkheidsnormennan ei a wòrdu geschonden, manera nos ta bisa. Eseinan tur ta trabou ku mester bin ainda, esei ta hasi ku en bèrdat per twee òktober ainda nos lo no por risibí kliente. E ta bai tarda sigur algun luna promé ku nos ta asina leu, pero esei no ta nifiká ku promé ku e ofisina habri lo no bin informashon pa pueblo sí pa splika nan manera Brian su preguntanan ta awe kiko e funshon ta inserá, kon nos ta bai traha, ki tipo di kehonan sí por bin, kontra kua instansia, esakinan ta tur kosnan ku nos lo bai hinka den un kampaña di konsientisashon pa asina tur hende ta na altura kiko nan por spera di e instituto aki. Señora tòg mi ta tin un reakshon di señor, señora ke reakshoná riba dje e proseso di nombrashon, oposishon hende tabatin pero no bira e aspekto polítiko, pero tabatin krítika kon esaki bai. Ki nos por spera di señora di esaki? Ok Brian, over di esaki mi por ta hopi korto. Ami ta un hurista, esei ta mi mi base. Tur kos kiko Ombudsman ta hasi, lo por hasi, ta basá riba e lei. Pa loke ta trata e proseso, atrobe, bisando di mi background di hurista, e proseso a bai Manera lei ta preskribí, e komishon a buska un pone un perfil por a solisitá, a hasi tèstnan ekstenso Brian, ekstenso, e e ora ei una bes ku pa mi a kumpli ku e lei, E ora ei di mi banda mi no tin ningun remarke di bisa over di esei. Ademas di esei mi ta kere ku presidente di parlamento a informa e tempo aya tur e informashon di interno di kon e prosedura ei a bai na na su forma. Ke men loke mi tin di bisa di esei ta. Ku el a bai manera lei ta bisa ku e mester a bai. Nos por spera den señora un maneho open door policy, e tuendo por presenta, por traha a base di cita, afspraak, con esaki ta bai? Esei ta hopi prematuro pa mi bisa di dje ainda Brian, loke mi por bisa di esei ta si ku esaki ta bai ta un instituto, manera mi a bisa kaba ku lei ta bisa ku een ieder, esei ta nifiká Tur hende por entrega keho, e manera kon nos ta bai ponele den otro, esei ainda ta algo ku nos tin ku mira, e ta basá riba kuantu hende nos spera kinan, kon hopi hende ta bai bin, mirando kon amplio nos lei ta kontra tantísimo instituto ku bo lo por entrega keho di dje. E ora esei ta bai keda na e momento ku nos ta kla ku henter e proseso di inrichting di personal, kon nos ta bai hink'é den otro pa asina por sirbi e e doel, e grupo ku nos ke yega na dje. Ta señora Jurima Bryson, e ta e prome ombudsman, pasobra mi ombudsvrouw, di nos pais y e manera cu el a caba informa nos dia prome di october su nombracion ta bira vigente, ta drenta na vigor y ta un departamento completamente nobo, un funcion completamente nobo den nos sistema y cu e lo dura algun tempo, ta menciona algun luna, prome cu e por tin su oficina up and running y e por cuminsa ricibi keho etcetera y atende e asuntonan. Pero cu lo bin tambe un campaña di concientisacion pa informa e pueblo di Aruba y concientisa kico ta tipo di kehonan cu por haci dje. Kon ta hasi keho i kiko por expect di e kehonan ku drenta na e or esaki ta un di ta bira un organo na nivel di Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, pues un Hoge College van Staat. A bira 12 or mas 45 minuut. Mi ta kere un di noticianan kala mas atencion ayera, dus af anteayera kaba despues di e sentencia ku a kai den Korte di Apelacion relaciona ku e asunto di otorgamento di tereno. Un caso ku Aruba Birdlife Conservation a intama kontra gobierno, oftewel minister di di ku ta ku ta duna tereno, esta ministro di infrastruktura, señora Evelyn Wever Croes, pa loke ta trata e asunto di e beach ku tin dilanti di Embassy Suites. Nos amigo Dello Gomez ku ta regularmente duna nos un man den den crunch e Sentensianan pa nos pa wan pueblo tambe por komprondé, pasobra bo mes sa, tres hues ta skibié na un hulandes i un un idioma hurídiko, i spesialmente despues ku nos a mira ku prome minister ta bisa, oke, mi ta kontento, mi a gana e kaso, minister Ursula Arends a bisa kontento, anos a gana e kaso, naturalesa a gana e kaso, anto e ora mi di, no, awor ki tur e na brua, laga nos papia ku e hòmber mes ku sa di e kaso mas ku bintisinko aña den abogacia y en todo caso no ta un caso pa mi pa mi aclaria no ta un caso cu Dello Gomez a haci pero e ta haci nos e fabor boluntario den den yuda nos pa informa pa nos ke make sure cu nos no ta informa e comunidad na un forma robes nos haci uso di Dello cu regularmente nos ta invita pa join nos den enfoke pa duna e pueblo un splicacion mas Fácil di kiko a sosodé i kiko ta lokual e tres huesnan enbolbí a tuma komo desishon. Dello bon tardi. Enfoke ta di bo. Patrick bon tardi. Danki un biaha mas pa invitashon. Danki na tur bo oyentenan i hendenan ku ta sigui bo Enfoke tur mèrdia. En bèrdat ta tin un sentensia ayera. Pa pone den perspektiva nos ta piando un sentensia di Hof den e kasonan di lar, dus e no ta un kaso sivil. Anto e nan tres hues a determiná ku e pregunta tabata over di aanlegvergunning ku Embassy Suites a haña i korte den promé instansia korte a herroep e vergunning. A bisa e minister no por a duna e vergunning, el a herroep e vergunning. Entretanto e Término di e vergunning a kaduká. Dus ku e sentensia aki awe di ayera, e vergunning a kaduká kaba anyway, besides ku el a wòrdu herroepen, e término a kaba. Dus esaki no ta yuda Embassy Suites ku algu di inmediato. Pasobra e aanlegvergunning ku nan a haña, entretanto, besides ku el a wòrdu herroepen, a wòrdu kaduká. Loke si Embassy Suites tabatin interes ta pa wak si e otro ponensianan ku a Korte di promé instansia a bin ta ta válido òf no i ta p'esei ta gobièrnu tambe a apelá. Hof, den un forma konsiso ta bisa un par di kos. Unu, Natura no tin un aanlegvergunning pa traha un golfbreker. Oké? Hof ta eens ku Korte di promé instansia ku un bou un un golfbreker, pa traha un golfbreker bo mester di un Un bouwvergunning, pa bo tin un bouwvergunning tambe bo mester un aanlegvergunning, pero ku esaki no por segun nos ROPV pasobra den e strandzone i den e marine zone no por konstrui nada sin bo tin un sin ku minister duna un vrijstelling. Dus si nos papia di e parti di e golfbreker, awe no tin un vergunning i no por si i no por bin un bouwvergunning a menos ku minister di Naturalesa, Minister Ursula Arends, disidí di desviá òf hasi uso di su prerogativo pa duna un vrijstelling pa traha den marine zone. Tambe Hof a bisa ku no por traha beach sin aanlegvergunning. Dus awe nan no tin aanlegvergunning, dus awe nan no por traha na beach. Akinan tambe e minister di òf e kort di Hof a agrega a bai di akuerdo hunto ku e korte di di promé instansia bisando ku tene den marine zone no por wòrdu duna aanlegvergunning. E parti di strand einanan e Korte di Apelashon ta bisa pa loke ta strand si bo por traha un strand bo mester haña un aanlegvergunning i e kondishonnan ei mester wòrdu poní sí pasobra bo no por yega traha kon ku ta. Einan tin aspektonan ku por ehèmpel e flora i e fauna. ku por ta presente. Dus einanan tin mester bin kondishonnan. Einanan ta unda Hof ta bisa ku den e aanlegvergunning ku a wòrdu duná, ku a wòrdu herupen entretantu a kaduká, tabatin sierto kondishonnan, anto e ora p'eseinan e tabata den e potestad di e minister pa duna pa duna esei. Dus awor akinan nos ta bin bèk unda ku no tin aanlegvergunning, Sowieso no tin bouwvergunning y aanlegvergunning pa nada den e golfbreker. No tin aanlegvergunning pa beach. Lo mester pidi un otro y den esun pa loke ta trata e beach lo mester bin condicionnan adecuado. Di e condicionnan ey Aruba Birdlife of cualke otro partido cu tin interes lo por bay den bezwaar y den beroep atrobe. Dus nos lo por wak dependiendo di e contenido di e vergunningnan y eventual vrijstelling, ontheffing cu wòrdu duna, nos lo por wak un otro tanda di casonan den corte riba e tema akinan. Ke men awe, nada no a cambia pa e momentonan aki, pa loke ta e beach. Mi ta mira cu ta papia di daño y perhuicio. Tin op tin oportunidad ei den nos sistema legal? Osea, mi a cabi wak e e headline enanan un rato pasa riba riba binticuater ora. Y mirando loke a transcuri awor ki na e momento mi no ta wak a prima facie ariba riba un base pa tal. E tabatin un nan a haci Aruba Birdlife a cana caminda di di bezwaar cu beroep cu lar a haya un sentencia. E sentencia tabata a wordo apela y dje nan un gran parti di e sentencia a wordo ratifica y bek door di door di hof y riba e punto di e condicionnan den e aanlegvergunning pa loke ta trata e strand eynanan a eynanan a por a desvia pero mi no ta kere mi no ta wak y mi a skibi un par di columna riba e e topico aki tambe mi no ta wak cu Aruba Birdlife lo por a actua di di un forma cu e wou caba nos por bisa cu e ta expone su mes na na dañonan di perhuicio. Wak, esaki kisas e ta wordo bisa tene cuenta cu por ta bo ke spanta balente, no? Por ta nan ke nan ke intimida un tiki Aruba Birdlife door di menasa cu bin cu casonan den corte, daño di perhuicio pa wak si asina nan ta nan ta back up. Dus mi ta kere ke ta algo cu kisas den e den e alegria di e victoria, manera bisa tur hende a gana, Aruba Birdlife a gana, tur e ministernan a gana, cu kisas esey worde bisa, pero mi no ta kere y mirando e trayectoria tambe di Birdlife, mi no ta kere cu Birdlife lo lo hala atras cu siemper cu simplemente e sugerencia cu lo bay lo bay persegui pa daño di perhuicio. Mi ta kere cu den. Awor Dello mi ke puntra bo loke cu mi ta comprendiendo di hendenan experto. Na aña binti binti un, ku ta tres aña pasá, e ROPV nobo a drenta na bigor, a bira vigente. I ku e spelregelsnan den tipo di kasonan asina aki a konosé diferente kambio. I tambe na mesun aña binti binti un pa forma un pone un otro reto diferente ta ku pa prome biaha den historia e minister di infrastruktura no ta e minister di naturalesa, a split for di otro i esaki ta bai bira ora un of nan ta konsiderá esaki un di e prome kasonan si bo ke un test case of un di e prome kasonan den e sistema nobo. E kambionan ta asina drástiko den bo pareser? No wak, bo tin e e e e ROPV no a kita kai feshelo dor no zowel e ROP i e ROPV ta un proseso largo ku a wòrdu enkaminá unda ku tabatin inspraak, públiko por a partisipá etcetera diferente rondenan. Dus ku e spelregelsnan a kambia ta klòp. Ku tur hende ta sa ku e spelregelsnan lo kambia tambe ta klòp. I si bo ta den un den un entorno, si bo ta bezig ku un un proyekto unda bo sa ku ta bai tin kambionan den e spelregelsnan, anto bo mester ta prepará pa deal ku esakinan. Kòrda bon Embassy Suisse sierto momento ni a ni entregá permisonan. Dus den un kolumna anterior tambe bo bisa ku mi ta haña un poko laks di nan parti ku den un sierto okashon nan no a ni entregá. Despues nan a entregá. Dus, atrobe, i no tin pra bo tin ku wak si tin un overgangsregeling òf no. Segun mi manera ku el a drenta na vigor, e spelregelsnan a kambia. Anto e ora einan e úniko alternativa kisas ta pa bai kuminsá un kaso kontra pais Aruba i bisa ku a base di ku e onrechtmatige wetgeving, pero mi ta kere ku esei ta no ta algu ku lo bo yega na dje asina lihé i mi ta kere tambe lo ta un proseso ku lo dura lo dura su tempu si ta asina ku mester bai persú den e kinan. Dus mi ta kere awor kinan ta. Ta tur hende mester wak e kos kinan ku kabes ku kabes friu, komprendé kiko Hof a hasi i bai bèk Natura Embassy Suisse nan mester zòrg pa nan entregá nan petishonnan, kisas nan tin petishonnan entregá pa pasa den e proseso di desishon i e minister ministernan korespondiente lo mester tuma desishonnan i manera Hof ta bisa Hof ta gaat ervan uit ku nan lo tene kuenta ku loke a wòrdu bisá kaba. Dus bo bai duna un bouwvergunning di pa traha den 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 marine zone sin mas, anto e ora ya bo sa kaba kiko e desishon ta di e promé kort geding ku Aruba Birdlife kuminsá kontra kontra esei, pasobra ya kaba Hof a maka esei uit. Tin un par di bottleneck tòg, mi sa si bo ta volg un tiki, mi ta komprendé ku, òf korigí mi si mi ta robes, nan ta si nan ta menshoná òf Natura ta menshoná espesífika den e kaso i despues atrobe mi ta mira den relato ku Cierto momento ta bisa bo mester ontheffing di e minister naturalesa. No ta ta mucho kla si ora bo un aanleg of ontheffing ta parti di bo aanlegvergunning. Dus ora ku gobierno na bo aanleg kaba bo ta gaat ervan uit bo a regla e ontheffing. Goeie a bisa no, bo mester bai na dos diferente minister. Awo esun minister a duna aanlegvergunning, e otro minister tin un ontheffing aanvraag di un aña, diesocho di juli di aña binti 23. I deliberadamente no ta kontestá. Aparentemente kompania a bai korte di lar bai den bezwaar. Nan a haña rason, hues a haña rason, no, hues a duna gobièrnu tres luna pa kontestá i e situashon ta pegá. Loke ta pasa ku den e bo ta haña, ah, mi por duna bo e aanlegvergunning, e man links ta duna bo e aanlegvergunning. Ante man rechts. I den dje, ante ante ta bisa ku bo tin ku kumpli ku e, bo tin ku haña un ontheffing. Pero e ontheffing bo tin ku haña dje man rèks. Dus si, bo tin un aanlegvergunning, pero un dje kondishonnan dje aanlegvergunning ta ku bo tin un ku bo ta haña un ontheffing. I ora bo bai buska un ontheffing, si bo no hañ'é, anto e ora e aanlegvergunning no ta yuda bo ku muchu. Dus ta dos yabi bo mester, ta dos slòt bo mester tin, tin, i dos diferente yabi pa bo por hasi, pa bo por ehekutá e aanlegvergunning. Bo ta haña esei ideal? Den un sistemanan di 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 checks and balances mi ta kere ku si. Den un sistema di checks and balances bo ta kere ku si. Bo tin ah laga nos bisa un minister di infrastruktura ku kier traha infrastruktura, mi ke mende esei ta e trabou di un minister di infrastruktura i bo tin e trabou di e minister di naturalesa ku ta protehé e parti na naturalesa, ta supos di protehé e parti di naturalesa. Ta meskos ku bo tin e finansia i ekonomia. Finansia tin ku Na spaar plaka, esun di ekonomia kier invertí pa pone ekonomia drei. Dus bo tin un checks and balances. Mi ta kere ku esei ta adekuado. Mi ta kere ku ta bon pa ku e ta asina, paso si e lo no tabata asina, na momento ku e aanlegvergunning wòrdu duná e nan tambe tabatin e ontheffing firmá, anto e ora ei ya kisas lo por tabatin Situashonnan ireversible ku por a tuma lugá den e área di naturalesa i nanan ku ta sumamente delikado. Ta kon bo ta mira e futuro e ora ei, señor Gomez, pasobra e ta bai bira un un trabou, e por hasi e proseso burokratiko di mas largo, mi ta mira pa proyektonan spesifikamente si e e situashon aki ta bai bira Mane ke tapa embassy ta bira un tardansa pasobra un aña e minister no ta contesta bo ke men en ta bisa bo ni si no a dal bai of no e no ta dal bai y loke mi ta comprende acerca esei mi kere puntra bo ta cu nan ta bisa cu no tin un maneho riba ontheffing e mester bin un LB Ham cu no ta poni ainda e minister lo a bisa den corte di lara cu mi ta trahando riba dje y eynan tambe lo por bira un reto pasobra si ban pone keda cla prome di september ban menciona un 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 fecha y si mi bisa bo ke ata mi maneho aki di LB Ham pa loke ta ontheffing e ta konta pa bai ku terugwerkende kracht of e ta konta for prome di september bai dilanti? Ja, un LB Ham tipikamente ta ta bo sa bo tin ku usa e e e e mekanismo di terugwerkende kracht den den wetgeving ku hopi kudou y segun mi pasobra loke ta landsverordeningennan y y LB Ham bo no ta bo no ta bai segun mi prinsipio bo no ta bai atras. Wak e. Mi ta kere e problema ta of e e e e unda e doló ta hinká ta ku si bo tin un gobièrnu bo tin diferente ministerio, diferente departamento, lar ta pone termijnennan pa den kual desishonnan wòrdu tumá. Pero si bo tin un minister ku ta laga e e termijnennan no ta tene kuenta ku nan i e ta laga nan kore, e ta laga nan kore, e ta laga nan kore, anto fòrsa e siudadano den bai drenta den den tur sorto di prosedura, hasi gasto i despues nan ta bin ta bisa oke gobièrnu bo tin tres luna pa tuma un desishon, bo mes ta alargando e. Mi ta kere komo minister bo mester por tin e e sigur den un file importante asina, bo mester por hasi bo huiswerk i bo mester tuma un posishon i bisa tende si mi ta duna un ontheffing òf no mi no ta duna un ontheffing. Dus si mi ta duna un ontheffing bo ta para su tras i si bo no duna un ontheffing tambe bo ta para su tras. Kisas nan ta challenge bo pa bo desishon pero bo a tuma un desishon. E parti di no tuma un desishon ta krea hopi incertidumbre y no ta bon y no ta bon pa pais Aruba y mi no por imagina mi un minister capaz cu su su equipo di adviseurs cu tur e conseheronan cu cu gobierno ta dispone di dje no por contesta un aanlegvergunning na tempo. A maiga maki mei tambe di un otro proyecto unda cu tambe nos a pidi un cliente a pidi un aanlegvergunning pero enan tambe nunca nunca a bin un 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 contesta. Anto e ora tanto bal tin un aanlegvergunning, henter un sistema inana pa protege infrastructura, si bo no ta duna contenido na dje, incluyendo tum'é na serio y tuma decisionnan. Pero mi ta sinti Dello cu na binti binti un nos a introduci e ROPV, nos a bin cu e parti di ontheffing, nos a lubida di bin cu e maneho. Anto bo, berdad, riba papel ta bisa bo tin cu pidi ontheffing, pero ora mi pidi be a base di cua maneho bo ta bay toets e ontheffing. Anto e ori mi mi ta preocupa pasobra e ori no solamente e beach aki pero tur otro caminda cu bo ta touch naturalesa y bo tin cu pidi e minister un ontheffing e no tin un kader cu ta bisa a base di esaki mi ta duna bo of mi no ta duna bo. E por bira e por bira willekeur. Pero juist tur minister Bo tin e algemene beginselnan van behoorlijk bestuur, bo yama e good governance, e prinsipionan di bon gobernashon, anto a base di e prinsipionan ei, bo mester por tuma un aplikashon pa algu asina ke nan evalu'é i tuma un desishon motivá pakiko sí, pakiko no. Abo tin ku zòrg e orinan pa bo no apliká willekeur, para bo no hasi mal uso di outoridat ku bo tin komo minister pa tene en kuenta ku tur e interesnan di di tur e partidonan envolví i tur e belang e belanghebbennan ku ta envolví tambe bo tin ku tuma un desishon ku ta ku ta ku ta ku ta proporshonal pa lokual ta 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 going on einan. Dus e e Base di e algemene beginselnan van behoorlijk bestuur, bon gobernashon ta na bo, den mi opinion, tur e ingredientenan nesesario pa bo tuma un desishon riba kualke tema. Pasobra si nos ta bisa ku yu minister no por tuma un desishon a menos ku tin un maneho, anto e ora nos ta nos ta mi ta kere nos ta lo efikas pasobra nada no ta pasa. Dus si ora nos ta traha un kuadro pero nos no ta hasi nada. Awor bo tin ku tuma e mi ta kere e korashi pa dal e promé stap. I a base di e desishonnan ku bo tuma den e kaso akinan, bo por tuts pa bo mes i pa otronan kon bo ta bai tuma e siguiente desishon i e siguiente desishon i e desishon djenanan evolushoná den esei. Wak, Aruba mi no ta kere tin, nos tin dies, mi ta spera tok ku nos tin dies hotel mas ta bin ku ta pidiendo pa traha a Well. Segun mi espasio ta, espasio por ta limitá. Dus si ta asina, anto e ora enanan Ya, e, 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 nos a bay traha un maneho pa, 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 nos a tarda un aña pa traha un maneho pa decidir riba dos caso. Eh, mi no ta kere si ta e caminda, e caminda pa cana. Mi ta kere desde un comienzo mester a tuma eh, eh, decisionnan pasobra un gobernante ta wordo pagá pa tuma decision. No pa kooi eh, eh, y a bin hular, juist pa protege e ciudadano Pa gobierno tin un cuadro di tempo pa por tuma decision. Paso prome ke sega drenta na vigor na aña te cu na aña 1997, paso di nan lar a drenta na vigor, abo como ciudadano por a entrega un peticion y nunca haña un contesta riba dje y nunca bo por haci nada. Na 97 a bin ke lar, anto esey a pone e ora cu bo tin un bo tin bo tin un tool cu bo ta bo por expect un decision mas rapido. Despues di dies aña a keda bin un evaluashon pa wak si e lar ta funshoná, esei no a bin. I manera ku nos ta wak, e lar tin su gebrekennan i e problema di mas grandi ku nos tin ku lar ta ku e falta di parti di gobernantenan, di tur gobernante, di tur tur e gabinetenan ku tabatin den tuma desishon. Pero ta spera di boso kiko, mi ta kere sin tuma desishon, mi ta spera e siudadano lubida, mi spera ku laga e termijnnan pasa despues, anto ku yori mi mi por get away, mi por get away ku esei. Dus e wega di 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 rèk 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 pa mi no ta pas den e esfera di bon gobernashon i mi ta kere kualke minister ku ta kis pa laga un desishon asina kinan kore djis pa lag'é kore i kisas ta krusa dede pa spera ku algo ta pasa i of e no tei mas of e no ta bin bek of cosa ku tin biaha desishon ta poko hòt ku e no kier e no kier e no kier tum'é. Mi no ta bisa ku esei ta e kaso den esakinan, mi no sa. Pero nogmaals mi ta kere si ta un aanlegvergunning, un bouwvergunning, si bo ta pidi un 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 kalke horecavergunning, bo ta pidi un permiso di estadia, bo meresé di haña e respuestanan den e temponan stipulá. Si ta asina ku e kaso kinan ta poko kompliká, bo mester mas tempu, lar ta duna bo e posibilidat pa manda un karta i bisa tende nos ta bai tuma un tiki mas tempu pa tal i tal tal motibu. Pero i ora bo tin ku kumpli kuné. Si e lar no ta krea un sentido di di urgensia i prioridat serka nos gobernantenan, anto e ora nos lar no ta funshoná. Òf nos gobièrnantenan no ta funshoná. Ruman, masha danki pa bo intervencion awe y bo splicacion na henter e comunidad di Aruba. Mi ta scucha bo ta bor y nan den background, mi ta spera bo tin onteheffing, no? Danki, señor Dello Gomez, abogado di Gomez, Gomez and Coffee, ta join nos awe merdia den Enfoke pa trece um, aclaracion, splicacion, nos pa haci pregunta y hopi contento cu e por splica e comunidad na Na manera nos ta bisa na plaka chikito di kon e sentensia di e di hof akinan ta hinká den otro i asina nos por tin un mihó balansa den pasobra akinan manera mi a bisa na kuminsamentu tur hende a gana tur hende a claim ami a gana ami a kiko pero ta bon pa dèlo Na modo di bisa, e no ta bisa asina, ami ta bisa asina, pone tur hende pia na tera i realisá esaki ta loke ku di bèrdat korte bisa i esaki ta e bòdelsèksen ku tin den henter e proseso. A bira un or mas ocho minüt, ora eksakto. Mientras tanto nos a dies luna leu for di elekshon parlamentario riba nos isla i den esei Ta bai bin cambio. Recientemente a trece padilanti y prome que esey pasobra a papia riba e kiesverordening a cambia. Pero bo sa tin ora tin ora ta bale la pena pa tin biaha ta bisa bo sa riba internet y social media no tin fact checking. Ke men ken ku ta por skibi algo anto i manera bo ta wak awoki na nos pais bisiña hopi problema ken ku ta skibi un ko aha tal konan di tal konan a laga sa anto abo ta kere tambe paso bo ta kere ku ta veridiko esaki ta e reto di mas grandi ku tin den media awendia den e temponan aki esta e desinformashon ku social media ta trese kuné hopi bia prome ku media mes pero danki Dios mas hende kuminsá ripara ku Si bo no wak riba binticuatro ora dot com, no necesariamente bo tin ku kere, paso ken ku ta por pone kiko ta riba riba online. Pero den e kaso aki, m'a mira yera un post di mi amigo Miguel Manzur, e ta di e frakshon Akshon 21 i el a trese i tin bia ta bon pa e kone ki pasa pa e politikonan pa nos tene nan skerpi. Mi ta gusta ku e mesun politikonan ta tene nan mes skerpi. Esta nan koleganan politiko. Paso masha fasil mi ta net mi ta bin pasa bo un video di señora Evelyn Wever Croes papiando riba e kiesverordening ku ta e kambionan ku ta bai bin pa e siguiente elekshon den henter e reglanan, e normanan i òf leinan elektoral riba nos isla. Hasi kambio. Pero mira kiko el a bisa i mira kiko Miguel ku ta rápido rápido kandela kandela a kontest'é. E kambio di kiesverordening a pasa parlamento, ningun, ningun parlamentario ni oposishon a bin ku un amienda pa kambia algo. Awe nos ta trata un kambio na nos kiesverordening, nos ley elektoral. Akshon 21 tin tres amienda pa modifiká nos leynan elektoral den reunion. E promé amienda ta esnan ku mas voto ta prosedé pa Staten. E Amienda number dos ta sigui riba e tema ku Makabi papia, e legitimidat di gobernashon den bista di pueblo. I finalmente nos ke trese e di tres amienda ku ta salvaguardiá e integridat di nos elekshon pa prevení ku partidonan ta mal usá nos leinan, buska loophole pa oumentá e kantidat di restzetels na nan benefisio. Esei pues señor Miguel Mansur. Bo ta comprende cu Minister President ta bai den un conferencia di prensa publico. Esaki ta e motibo pakiko ta manda invitacion shete ora y 34 di mainta, anto invita bo wak su conferencia di prensa ocho or via su Facebook di gobierno. Pasobra e no ke pa prensa tey, pa no haci e pregunta. Anke nos a bai si, no, claro, nos ta semper claba manera bolo preto na bruid. Anto e ta bin bisa bo Ku su ku su kara i palo, mi tin otro forma pa deskribié. E ta bin bisa bo kla kla ku no, nos a pasa kiesverordening i niun hende no bin ku niun amienda. Awor, si bo no sa mihó, e ta bende bo un seis por nuebe, pasobra loke ta bisa bo ta e amienda a pasa sin e e lei a pasa sin ningun hende ku a purba hasi kambio na dje. Ate mucha homber ki Miguel Mazur ta bin bisa bo no un ni dos, komo tres amienda el a presentá. Pero el a djis tir'é pa bo, anto na modo di bisa lag'é bai pega. Anto esei ta un kos ku bo sa e e e e e fastioso, fastioso traha asini, fastioso pasobra ami ta kere komo komo pais Esei ta separá, mi ta kere tur polítiko, pero espesialmente bo gobernantenan, bo minister presidente, bo mester por keré. Pasobra e ta di nos tur, e ta representá ful e pais, e ta e kabes di gobièrnu. Pero si e tin problema ku papia bèrdat, djis pa bisa e bèrdat, pero den un kaso asina, splika mi un motibu pakiko bo tin ku gaña. Ami ta mira niun motibu. Pasobra e e kiesverordening a a a adapt'é, a kambi'é, no tin niun problema. Segun mi tur ta hasta di akuerdo ku e kambionan, pero e forma ku bo tin ku bin dilanti i bisa, no el a pasa niun oposishon, niun, pakiko? Anto pa nan kontestá bo asina kiko facts, anto eri bo ta keda manera Pinokio ku e nanishi largo. E e bo no mester di dje, pasobra e koki ta kousa ku bo ta trese duda den nos sistema electoral y den nos eleccion. Nos a caba mira duda pasa uit di pais bisiña. A nos no mester crea duda akinan. Ke men mester percura pa ora tin eleccion e meun por ehempel den e caso ke e meun ministernan di mep mester por bisa no claro ami a bay atras pero mi lider a bay dilanti y a trae mas cu 7000 voto y mi ta kere. Unda esey ta pasando? Tur e ministernan di mep ta rabia pasobra segun nan Minister di mep ku nan lider a waña nan votonan individual. Nan ta kere ku e resultado final ta bon, pero e kompartimiento paden no ta bon. Nta ami ta papia. Ami no riba lista di mep. Mi no ta politiko, mi no bai riba lista, mi no pensa di bira politiko tampoko. Ta bisa bo kiko nan ta, esaki ta kaya ta papia, esaki ta ministernan ta papia, e parlamentarionan ta papia. Pasobra nan a keda bos. Anto p'esei ku e tipo di splikashonnan aki kaminda ku bo ta bo tin ku rekurí na mentira, anto pa Miguel Mazur gara bo den mentira, e ta un bèrgwensa. Awor Miguel ku bo ta wak komo aha aha ma a gané bo sa un stunt polítiko despues mep ta kontestá Miguel bèk asina pero ami ta mira komo pais e ta un bèrgwensa ku nos tin ku mira nos minister president pasa e humiashon aki di ta un gañadó. Pakiko? Un tin un motibu pa bo gaña. Kon bisa kiesverordening a kambia i awoki nos no ta bai duna nòmber di hende mas pasobra e lei di privasidat di kada siudadano ta mas importante òf ta pisa mas ku e interes di e partidonan pa sa ken ta bai vota na tal urna etsetera. Ami ta mira niun problema den dje. It's okay. Pero e echo ku bo ta rekurí na mentira, esei ta un situashon ku mi ta haña masha, masha, masha fastioso. Un otro situashon ku nos ta keda haña i nos ta keda duna publisidat na dje ta e problema di sushedat ku tin riba nos isla. Nos koleganan a bai den Venezuelastraat pasobra e nan tambe tin un situashon i bo sa mi ta mi mi ke tambe ekspresá esaki na tur nos siguidornan, nos oyentenan, nos televidentenan. No kere ku ta gana di hasi fastioso bintikuater ora tin ku tur dia mester presentá e asuntu di sushedat aki. Mi ke splika bo ku nos pueblo ta yama nos. I promé ku Jurima bira ombudsvrouw. Ta nos e ombudsman di Aruba pasobra aki tur hende ku tin un doló i un problema aki nan ta yega. I pasobra nan sa ku aki no ta pasobra mep ku Raiz a vota pa pone nos komo ombudsman. Anos ta ombudsman di pueblo. Pasobra tur hende ku yama ku tin un doló nos ta skucha nan. Mayoria bia ora nan yega serka nos ta pasobra nan a bai tur kaminda kaba i nan haña tur porta será. Anto nan sa ku ora nan bin bintikuater ora kos ta pasa. Awèl. Den Venezuela straat tin un situacion cu e bisiñanan, ciudadanonan ta lamenta y ta bisa cu epa, ta creando un dump atrobe y ta parce cu e doño di e compleho di apartamento ta parti di e problema. Nos ta dilanti Venezuela straat 44 paso ayera nos a bin ta raporta un situacion fastioso. Manera bo por mira e apartament complex aki no tin un bari sushi. Nos a comprende di Minister Ursell Arends ku a pidi plugnan di Bureau City Inspector pa tira un bista. Nan a tira un bista, ayer mi a ilustra bo ku mi mester a para riba e kaminda públiko pa asina aki mi por a pasa pa lokual ta e parti aki di Venezuela Straat. Mi mester a mi no por a pasa via acera pasobra mi no por mira e acera tabata strobá ayera dor di e palonan ku a kai pero awe nan a kohe e palonan a gewoon bash'é un banda. Supuestamente nan a hasi Un gran parti di e mondi limpio, ma no mira nan a piki mayoria di e bòternan di plastic, pero a laga ainda un kantidat di sushi komo tambe bo por mira akinan. Wak, nan a drecha, nan a koi e pida palo aki òf kurá ku a bin abou, hal'é for di e banda di asera, pero ora mi yega e banda aki, Bo tin un sero di desperdicio di construccion cu awor a laga atras. Dus mi no ta comprende kico Minister Ursula Arends tin di celebra awe. Bo por mira cu nan a drecha e pida aki, pero nan a laga full e pida aki sushi, matanan ta cruza riba e acera. Bueno, ami como peaton no por cana riba e pida acera aki, mi tin cu bay riba e caminda unda autonan tin cu pasa. Iluminacion aki ta pober, imagina bo anochi cu ami tin cu bay supermercado bay cumpra algo den pura y despues auto ta pasa trapa hende, ban spera cu atrobe por haci e trabao manera mester ta, mane bo por mira nan a haci un pida limpi, pabien Minister Ursula Arends, pabien Bureau City Inspector, pero ainda falta. E otro banda aki net un ni sikiera dos centimeter banda dje ainda ta completamente sushi, dus nos sa. Si esaki ta motibu di selebrashon ainda i si ki ora nan lo drecha e situashon aki i atrobe e énfasis riba lokual ta e problema mes mes. Paso bo ta oke, bo ta hasi limpi, pero ki ora ta bai pone medidanan ku bo por hasi handhaving riba lokual ta e doñonan di komplehonan di departamento ku bo ta arma ful un kompleho pero bo no ta pone ni sikiera un solo baki di sushi pa e Es e hürdónan por deshasí nan sushi for di dje. Pasobra esei ta e berdadero problema, esei ta kual ta e situashon di e maneho di desperdisio atrobe. Ta kremenchá aki, ta drecha aki na un tiki, pero ta lubidá ku e problema mes ta uno hopi, hopi mas grandi. Dus Minister Ursula Arends, pabien. Ban selebrá e fin di siman aki konsiente, kòrda ku si bo ta bebe no stür i naturalmente si bo bebe no benta bo bleki òf bòternan den mondi manera bo por a mira e fin di siman tabata e situashon aki ku bo mira ful e lugá aki sushi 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 i sin un solushon pa e problema keto bai a hasi un tiki limpi pero esei no ta solushoná e problema mes mes paso aparentemente no tin ningun lei ku ta obligá un kompleho di apartamento pa tin su mes un barí sushi unda e hürdónan por deshasí di nan desperdisio. Pues sigur situashon fastioso atrobe esaki ta un señal di lokual ta e maneho di desperdisio riba nos isla. Ta traha pida pida of manera nan ta bisa mochi pa mochi. Pero Minister Ursula Arends pabien, mi no sa kico tin di celebra aki, por ta e caso cu ta pendiente awo pa daño y perhuicio di locual ta Embassy Suites, pero en todo caso bon fin di siman Minister Ursula Arends. Mi sa, mi hende ta special. Marco a bai pela, hinka gel den kabei pa hasi un item pa minister Ursula Arends. Ta manera. Pobre, pobre politico. A bira un or mas diesnuebe minuut. Mi ke trese algo mas pa dilanti mientras ku mi koleganan ta pendiente pa drenta for di Merka. Pero Mi ke hasi un alerta atrobe. Un par di siman pasá, luna pasá, a drenta un informashon, segun mi hasta for di e departamento di Relashon Eksterior di Reino Hulandes ke manda un alerta pa rubianonan ku ta bai Medellin anto hunga sakaboy. Nan ta bai Medellin, nan ta bai Cairo, nan ta bai den nightclub of den bar, café, nan ta hak un popchi, anto nan ta bai ku e kamber. Of nan ta dal un trip, bai kamber, anto nan ta bai online, anto online nan ta book un popchi pa bin bishita nan. Bo mester keda den un hotel basta moribundo p'esei sosodé, paso den hotelnan renobrá bo por bin ku bishita. Unless ku e bishita drenta bou anto meld su mes an ku su ID, paspoort, cedula pa nan sa ken ta den e kamber. Pasobra e koi a kousa problema i mi ta kòrda asta un segun mi un hulandes i un yu Kòrsou nan a haña morto den e tipo di situashon asina aki. Paso ta resulta ku hopi di e pòpchinan ei ta traha pa un kartel i un organisashon, un ret kriminal. Anto e nan ta bin den kamber seka bo, nan ta gaña, gaña karisiá bo, nan ta na bo niun sunchi, nan ta bisa bo, laga mi basha un koi bebe pa bo. Anto ora nan bai basha koi bebe, nan ta tira un kos den bo koi bebe. Anto ora bo dal e ko, anto e ora ayo, sampèt, bo ta bai den un soño profundo. Anto ora bo bai den e soño ei, nan ta plunder bo ka. E mucha muhé ta bai porta, laga tur e gainan ki drenta paden, nan ta bai ku bo joyas, bo credit card, tur bo sèn cash, habri bo maleta, mira kiko tin di balor, bai ku bo celular, nan ta gewoon bai ku tur kos di bo. En pasa ku un hende. El a pasa ku komo sinkuenta hende kaba ku nos a tende di dje. Awor mi ta komprendé siman pasá algu pasa igual na Bucaramanga. Bucaramanga na Colombia no ta konosí pa e rubianonan ku ta bai pa trip, pero hopi hende ta bai Bucaramanga pa buska nan salud. Hendenan ku ta malu. Bucaramanga ta konosí mayoria bes pa pa turismo médiko. Awor tin un meneer aki rubiano. A bai Bucaramanga y el a bai hunga mooi weer. Awel parce nan a nan lo a drogué bo ta bisa paso no ora mi bisa drogué no ke men ke persona nesesariamente ta un usadó di droga of un adicto na droga pero si no nan ta tira un droga den bo ku e bebe. Pa komprendé nan ta droga bo sin bo sa. Esei a pasa bia pasá ku e abogado, nan a drog'é loke e mucha muhé a pone e puiro ta kiko nan ta pone mi no sa. El a pone e arte e ingrediente dimas. Anto e ora e persona a fayesé. Pasobra bo tin ku pone un sierto kantidat ku ta dis dose òf. E ta lag'é bai drumi. Anto ora e bai drumi ta dal un soño profundo, nan ta usa e tempu ei pa hòrta bo. Ke men bo haña sunchi. Bo a e koe ya, bo a e nada, nan a bai ku bo plaka, bo selular, bo joyas, nan a bai ku tur kos di bo, bo ta lanta mainta ya bo sunu, drumí riba kama, bo no ta kòrda si bo a bai den akshon òf nò. Awèl awor ki a pasa meskos na Bucaramanga i ei parse ku e hòmber a benta keho, e rubiano a benta keho na outoridat ku nan a bai ku 12,000 dòler for di dje balorá na joyas i plaka efektivo ku e tabatin. Awo, bo ta comprende ruman. Ba bai busca bo cu hinca bo curpa den un baina. Awo bo bin awo bo ta bin Aruba bek, bo ta mitad droga, bo no tin bo joyasnan mas, bo falta 12,000 dollar riba bo cuenta di banco, y mi ta supone, en todo caso, den mi caso, 12,000 dollar ta hopi placa, ta hopi luna mi tin cu traha, of hopi tempo mi tin cu traha pa mi spare. Y mi ta supone abo tambe, awo bo a perde. Bo ta comprende e doló ku pakiko? No, no hinka bo kur, no hinka boso kurpa den baina, mi rumannan, paso semper, semper baina ta om de hoek. Bo mester pidi muchu p'e, semper ta na eskina ta yega serka bo, pero no busk'é, paso e kon aki ta problema i kòrda bon, ora bo ta na Aruba, nos tin un sistema no perfekto, pero nos ta kuida otro i aki bo por yama ken ku ta, bo a yama un amigo bin yuda bo un baina, pero Ora bo ta afó na paisnan ajeno, den den lugarnan kaminda bo no tin kontakto, anto ora e kone ki pasa despues di basha dia hori bo ta buska konsulado di Hulanda, bo ta bin bai embahada na Bogotá pa nan yuda bo, bo ta bo sin sèn, bo no por bin bèk, nan a bai ku bo selular, nan a bai ku pasport, pakiko? Ke men Mi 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 konseho ta mobilisá i hasi bo konan ku masha masha koutela. Tene masha kuidou ku e konan di online dating. E koi bai online i date mucha muhé, bo no sa ken bo ta bai haña. Pa pa kuminsá nan ta manda bo un potrèt di un Miss Colombia i ora nan yega e no ta nada di Miss. E úniko ta keda di Colombia pero e no ta Miss. Paso potrèt ken ku ta por pone. Bo ta comprende ke men i bo sa ken e ta. I i hopi di e rubianonan chocho chocho ta bai abou bisa security no sta conmigo sta bien déjalo entrar. Asina ke drenta e ta bai droga bo i despues e ta laga tur su amigonan drenta pa hòrta bo. E ta pasa konstantemente, tin hopi notisia ta sali di dje, pero ta parse ku tin hopi hende lokal, hende hòmber spesialmente, ku ta kai keda kai den e trampa ei. Anto bo tin ku tene masha kuidou rumannan pasobra e e mi ke men nan hòrta bo lo lo material bo lo rekuperá. Pero tin kasonan, especialmente for Kòrsou, kaminda hende a fayesé ku nan a tira demasiado di e e e líkido òf ta puiro òf ta kiko ta, mi no sa, pero e e koko nan ta dose bo òf ei, nan ta tira nan a tira demasiado den hòmber su drink, e hòmber dal un drumí pa semper. Ante koe ta un kopa mi ke hasi un alerta na nos hendenan, awor ku ta luna di fakansi, hopi hende ta skohe Colombia i kere mi, Pa motibu di trabou ami ta bai Colombia sigur dos be pa luna, mi kasá ta bai tur siman, pero bo tin ku anda ku koutela. Laga mi bisa bosnan manera ku ta, manera mi ta bisa mi kasá tur ora, Colombia a kambia hopi, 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 hopi pa mihó, pa mihó. E ta ora bo kani nan bo ta sinti bo hopi mas sigur. Tin bia ta parse hasta Miami, New York, kuminda ta bon, mas barata, mas oferta, dus mas e oferta mas amplio, tin mas opshon den kulinario. Ainda mi ta skucha ku hopi hende ta bai Colombia pa shop, ami no ta bai pa Colombia pa shop. Unless bo ta bai kumpra produkto kolombiano. Paske mi ami ta bisti tin bia kamisa Vélez, tremendo. Arturo Calle, tremendo. Pero si bo bai kumpra un Ralph Lauren Na Colombia e ta hopi mas caro cu Merca. Tur e mar Tommy Hilfiger, marcanan mundial mericano, bo cumpre na Colombia ta hopi mas caro. Pero tin hende ta bay pa trip, anto e trip na Colombia ta hopi mas miho cu kinan y hopi mas miho cu Merca mes. Pasobra unda bo bay tin un banda chikito, tin bon musica, door cu nos ta paga cu dollar e ta e ta drecha e ta combini nos pasobra e alcohol ta hopi mas ta hopi barata of menos caro cu Aruba, ke men e tin su conan bon, pero manera mi ta bisa na final e ta keda Colombia, ke men Colombia cambia hopi pa bon, pero e ta keda Colombia, ke men bo tin pa anda cu cautela y riba dje nan tambe tin e reto di paisnan bisiña y otro ciudadano cu ta bay Colombia pa busca un porvenir y hopi biaha ta drenta den e tipo di negoshonan aki y nan ta bin cu un otro intencion. Ke men no laga mucha muher bunita, cabey largo preto impresiona bo, anto pa bo comete y tuma decisionnan robes cu despues ta afecta bo cartera, afecta bo propiedadnan y afecta bo salud. I laga nos bati riba palo pa e no afecta bo bida, ku bo perde bo bida. Ke men, ojo pelao, nan ta bisa na spañó, wak bo kaya, nos ta bisa na Aruba i na Papiamento. Awor si nos ta mira ku Leo ta kla, tin un or mas 28 minuut. Leo Geerman ta mane klabá na Merka. I ruman, bo sa si ku bo ta biba na Aruba, no? Ke men, Leo konta mi, konta mi, ta mira bo ku den yen di ambiente Awor ku Aruba kai afó, mi ta sinti pa bira mitá venezolano. Dal bai. Aruba, nos ta kinanan for di South Carolina, Easley i awe sigur nos tabata presente na unda ku Venezuela a enfrenta kontra Canada. I asina ei Venezuela ta titula kampion internashonal awe mainta ku un skor di 10-1. Venezuela ta titula kampion, esei ta signifiká ku mayan djasabra Mayan djasabra pa dies ora di mainta, Venezuela lo ta den final pa e World, dus pa e kampion mundial. Pero laga nos kombersá sigur ku e coach di Venezuela, mas ku klaro pa felisit'ele i permití mi pa asina por bai na spañó huntu kuné. Buenos dias, komo esta? Felicidades primero, ya tu sabe, titularon kampion internacional, komo se siente? Bueno, primero muy contento por la victoria. Lo habíamos hablado el miércoles que nos trataríamos de hacer unos ajustes con los, con los jugadores. Gracias a Dios se nos cumplieron. Pudimos, hoy sí pudimos batear en los momentos oportunos y bueno, esa, ahí fue la diferencia del juego de hoy. Porque la primera vez que ustedes jugaron en Canadá, hoy es totalmente diferente. ¿Qué era la diferencia en el primer juego con Canadá y hoy? Bueno, eh, no, no pudimos remolcar la carrera. eh, con batazos oportunos. Hoy, gracias a Dios, mientras tuvimos gente en corredores en posición anotadora, se dieron los batazos y pudimos hacer las 10 carreras. Ahora, hoy titularon campeón internacional y mañana para el mundo. ¿Cómo te sientes? ¿Y tú tienes el plan ya listo para mañana? Sí, bueno, muy feliz por el título alcanzado en la final internacional. Eh, mañana vamos con el mismo entusiasmo, las mismas expectativas de que llegamos acá. Ah, ojalá nuestro picheo nos pueda responder y la ofensiva pueda ser tan oportuna como el día de hoy. Lo que yo me he dado cuenta es que el último inning, en 7 innings, ustedes batieron, pero como un animal, hermano. Bueno, eh, sí, se soltaron eh, a última hora. Eh, siempre es bueno las carreras en el inning que vengan. Bienvenida sea si vienen en el primero o en el último inning. Para usted, hoy en el juego, ¿cuál el pitcher, cuál para usted era, tú sabes, el muchacho hizo un buen trabajo hoy? Bueno, el abridor, Christopher González, abrió y tenía una molestia, no, no, no nos comunicó nada hasta que sintió ya la molestia con, con más intensidad. Y bueno, pudimos traer el relevo a Nerio Reyes, eh, que lo hizo excelentemente y nos pudo sacar dos innings allí y ya el score en el último inning se abrió, se pudo abrir. Señor, no hay nada más otro para felicitar a ustedes otra vez, Venezuela campeón internacional, y te deseo lo máximo éxito mañana. Y mañana nosotros de 24 horas estamos aquí clavados con ustedes para celebrar el título, hermano. No, muchas gracias por el apoyo, gracias, yo sé que eh, lo están haciendo de todo corazón y de que bueno, somos países prácticamente hermanos allí. Eh, y bueno, la gloria sea a Dios y a nuestra Virgen. Gracias, señor. Felicidades. Aruba, manera bo mes a scucha e coach a duna su relato, un resumen di locual cu a sucede prome wega y di dos wega awe contra Canada y asina ey na final cu un score di 10-1 contra Canada pa asina Venezuela titula campeon internacional y mayan djasabra pa 10 ora di mainta Venezuela ta bay pa e titulo di campeon di mundo. Cu ken e ta bay enfrenta nos no sa ainda pasobra awe nochi pa shetor Bo tin South West y South East lo enfrenta otro awenochi pa haya sa cu ken ta bay enfrenta cu Venezuela mayan djesor y mainta. Mi nomber ta Leo Geerman y tras di camara sigur ta Theodore de Jong y nos ta prome den noticia. Danki na ata, Ministerio di Turismo y Salud Publico Minister Dangui Oduber. FCCA pa hipoteca di cas ta na FCCA bo mester ta. FCCA ta cla pa yuda bo pa asina cumpli cu bo soño di tin bo mesun hogar. RBC cu ta sponsor di Little League pa hopi aña consecutivo y ta aporta na engrandece nos deporte di baseball y nos futuro peloteronan. AIB Dufry tambe ta aportá ku nos deporte di beisbòl. Danki Leo Geerman for di South Carolina. Um, ta hañando yen app aki Leo. Nan ta bisa bo ta mane style bo ta aplicando pa un visa di Venezuela aki ruman. Pais ta riba abou ya bo ta riba un aplicacion di visa aki. Y amo mas me goza. Bo di ki homber, ustedes batieron como un animal. Ruman ta con bo ke bisa gai asina. Na mo, como te, Leo a bai traduci e papiamento di San Nicolas den un spañol venezolano. Increíble. Ustedes batieron como un animal. Nan a gana bon gana si con score amplio di diferencia y awor ki Venezuela ta entre e favoritonan pa titula campeon di mundo di baseball Senior League. Manera ta conoci, Aruba cay venci, nos hunga dos wega, lamentablemente nos a perde tur dos. Un bon experiencia si pa nos peloteronan, pa nos beisbolistanan, pero nos a keda pendiente pa um, kico ta bay pasa den e, pa e siguiente aña, claro. Awor ki ta keda nos esan di Little League di Aruba, Cu ta representa Caribe cu tambe ta bayendo awor aki pa e World Series dentro di masha masha poco. A bira un or mas 34 minuut aki nan den studio. Nos ta bay rato den parti comercial. Aki rato nos ta back pa asina nos trece mas informacion pa bo den e di dos parti di Enfoke pa awe djabièrnè. Awe nos ta dia 2 di augustus di aña 2024. Mientras tanto Aruba Bo ke mehorá bo sirkulashon di sanger, funshon inmunológiko, metabolismo i redusí dolor di múskulo i inflamashon? Bo por tin experiencia unico aki den bo cas mes. Cu Sub-Zero su First Edition Cold Plunge. E ta beginner friendly, bo por set up bo mes y enjoy esaki di biaha. Probecha shen dollar cu delivery gratis inclui. Anto bo por yama mesora na 564 6956. Esey ta e number di telefon. Abo ta buscando un personal shopper? Awel VCaps ta un compania nobo. Y VCaps Personal Shopper ta un compania cu ta ofrece su servicionan di shopping personal, delivery y courier services. Servicionan ta pa nos localnan pero especialmente pa nos adultonan mayor. Locual ta haci nos diferente ta nos servicio excepcional y atencion pa detayes y necesidadnan personal di cada cliente. Nos ta ofrece diferente servicio y opcion. Por ehempel, haci compras, groceries y entrega esaki te na bo porta di bo hogar. Tambe Entregá artíkulo, produktonan di kompras personalisá. Tambe di kalidat, produktonan di kalidat superior, ku bo por kumpra na un kompania responsabel i konfiabel. Tambe ta posibel pa loke ta servisio di botika. Tur esei nos por hasi pa bo. Yama nos awe! 560 6196 y nos ta cla pa yuda bo. Di bia bo ta bo so na cas, bo ta biba bo so, bo no tin transporte, nos ta haci tur e shopping pa bo, trecete na bo porta di bo cas y bete paden pa bo si bo kier. Tur esey nos por haci pa bo. Tambe corda riba Ecoson. Ecoson ta ey pa bo. Corda bon cu Ecoson ta zorg pa bo haya bo panelnan solar. Pa asina bo baha bo prijs di koriente ku ta asina karo. Nos ta finansiá bo e panelnan solar. Nos ta prosesá delaster un kos ku tin na DTI, Elmar etc. Esei ta un doló di kabes grandi ku nos ta kita fo'i bo. Tuma kontakto ku nos awe. Tantu panel solar pa bo kas i pa bo negoshi pa bo dròp bo prijs di koriente. E kuota ku bo ta paga Pa e finansiamentu pa kuater, sinku, seis aña ku nos a finansiá bo, ta loke bo ta spar na koriente i despues ku bo kabi paga, bo no ta paga koriente mas. Nos tin un garantia di diesinku aña riba panelnan solar. 699 3770 ta e number di telefon. 699 3770 ta e number di telefon. Kòrda bon ku Dòkter Patrick van der Linde ta un cirujano plástico y reconstructivo. Bo ta buscando un cambio den bo bida cu e yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? No busca mas. Patrick ta aki pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un cirujano plástico reconstructivo cu hopi experiencia y por realisa tur tipo di cirugia. Kora bon ku mashinnan moderno, sofistiká pa logra un rekuperashon lihé ku benefisio òf tambe di sikatrisashon chikitu i bunita. Traha un konsulta awe ku Dòkter Patrick van der Linden na 699 0499. Island Finance, abo ta buskando un suma di plaka pa asina bo haya extra cash pa bo materialnan, uniform, buki, computer of loke bo ke, Island Finance tin e suma di plaka aki pa bo. Bishita un di nos branchnan pa nos yuda bo. Kòrda tambe ariba Kooiman ku tin tur material di konstrukshon. Tur material di konstrukshon bo ta haya na Kooiman. Bo ta buskando, bo ke hasi un kambio den bo baño òf bo ke traha un baño, bai na Kooiman bo ta mira e modelonan ku tin traha i bo ta eskohé esun ku abo kier. Esei ta na Kooiman, ku ta warda bo di shete or di mainta te ku shete or di anochi, djadumingu di nuebe or pa dos or. Smart System Security tin e alarma i e kamera de seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Nos tin sistemanan moderno ku nos ta instalá na bo kas, ku kaminda abo mes ta kana ku un remote na bo kurpa pa bo primié si bo mira ku presentá algo i e sistema ta aktivá al e momento e kameranan den bo kas na momento ku abo primié i nan tin un bista ki ta pasando i e patruyanan ta yega mesora. Tur esei ku Smart System Security. 588 4259. Oxi Plus Ta e pildo mágiko ku bo ta bebe kuater pa dia i bo bista ta keda stabil, bo sirkulashon di sanger ta keda stabil, bo triglicerides i tambe bo kolesteròl ta keda bou di kontrol. E ta wòrdu prosesá na Aruba dor di fábrika ku ekspertonan i tambe kòrda bon ku OxyPlus Tin un campaña tambe caminda bo por participa y gana premio. Bay na botica Botica Paradera y Botica Dakota, cumpra bo Oxy Plus y haya extra sample. Mescos mi kier a bisa bo tambe cu Primito Pest Control ta e raton matador. Kòrda bon ku nan mes tin bòternan spesial ku bo por usa i bo mes por spuit na bo kas pa kore ku kakalaka, furminga, raton, djaka etc. Tambe pa bo matanan ku furminga ta kome nan, nos por yuda bo ku esei tambe. Na unda? Na Primito Pest Control. E restorantan di Wine and Dine ta warda riba bo. E ta warda bo, anto nos ta situá den konsa di pabou bin pariba. Di Hadicurari, Mumba, breakfast, lunch y dinner. Bo ta pasa na Sopranos, bo ta pasa na Salt and Pepper, Fishes and More, bai área di hotel. Bin mas pariba, bo ta bai te banda di ke pasa kinan. Of tambe Surfside Beach Bar, Café de Plaza, tur ta warda bo pa bo saborea un bon cuminda aya na um, un dje cuminda, un dje restaurante di Wine and Dine. Dental Solution ta e clinica dental di mas moderno na Aruba. Bo ke hasi bo djentenan limpi, bo ke shine bo djentenan hasi djente blanco, bo ke pone un implante di djente pasobra bo djente a kibra, anto ta keda mesun ku un djente di bèrdat, bo koutu kori riba dje, awèl Dental Solution ta ei pa bo. Den temporada di vakansi hiba bo yunan na Dental Solution pasobra nan ta yuda bo. Nan ta kontrolá e djentenan di bo yunan pasobra e kuido di bo dentadura ta importante pa ora bo bira un adulto. Pasa bishitá nan. Airtec tin bo airco pa bo, nos tin pieza, tur tipo di pieza, nos ta bende bo wash machine y dryer tambe. Yama nos awe na 583 99 44 y nos ta deliver e airco pa bo caminda cu abo ta. Esey ta Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Nan ta bende bo cement empaketá na Aruba, fresco fresco. Nan ta bende bo bloki, pavers, santo y tambe klinkers. Tur cos ta bende pa bo. Yama nos, haci bo pedido, haci bo transfer y nos ta bin deliver tur cos pa bo. Post Aruba NV. Tin un servisio korporativo pa bo kompania. E kompania e ta un servisio korporativo kaminda nos por hasi trabounan di kurir i bouda pa bo. Kòrda riba e-post tambe. Bo por shop online ku e-post. I unda ku bo ta bo por shop online. I unda ku bo ta nos ta bin hiba e kosnan ku bo shop online pa bo. Nos ta hib'é pa bo. Esei ta ku e servisio di post. Yama nos pa mas informashon na 592 0804. Blossoms Restaurant ta keda na South Beach. Nan ta warda bo i nan tin number di telefon 586 3388. Bo por bin ku un grupo disfruta un kumpleaños aya na Blossoms Restaurant. E mesa di teppanyaki ta the best. Ku e kòki nan ta entretené bo. E personal atento ta duna bo e atenshon ku bo meresé. Anto bin ku bo grupo, kome dushi i pasa bon aya na Blossoms. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Pa ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Kòrda tambe riba A to Z, Roof and Home Restorations. Si abo tin un problema ku bo dak di kas ku ta pasa awa òf bo ta sinti ku e dak ta ronka i biento fuerte por rank'é, yama e dòkternan di dak pa negoshi i pa kas na 741 48 10 i nos ta bin atendé ku bo dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa bo tereno i tambe hiba bo container di un lugá pa otro. Atendé ku nos, laga nos yuda bo ku nos servisio di hopi dékada kaba ku e pueblo di Aruba. Office Systems Aruba ta e kas di Sit on This. Sit on This ta un stul di ofisina ku bo por sinta oranan largo sin ku bo lomba ta wòrdu afektá. P'esei mes, bishitá nos na Frankrijkstraat, bin sinta den bo stul di Sit on This kómodamente i kumpra e stul pa bo kuida bo lomba trahando oranan largo na bo desk. Tambe mi kier a bisa bo ku nos tin tur kos pa ofisina i nos personal ta amabel pa atendé bo. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, all risk, third part, i tambe si bo switch awor pa Nagico bo ta haya extra deskuento ariba bo no claim, ariba bo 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 seguro. Tambe nos por sigurá bo, duna bo, sigurá bo propiedat, bende bo seguro di entiero i hopi kos mas. Switch awe pa Nagico. CarQuest ta kaminda ku abo na Piedra Plat pa kumpra bo wiper, bo tapa di wiel di outo, tapijt pa outo, bombio, pito pa outo, oil filter, air filter, fuel filter, azeta, taira, nos ta kambia pa bo tambe, i tambe nos tin pa bo bateria, etc. Nos ta bende verf pa outo, i si bo tin un vehíkulo ku ta pará pasobra bo no por haya piesa na Aruba, nos ta order e piesa pa bo na CarQuest. Fast Ticketing Branch ta e lugá ku abo mester bishitá pa bo kumpra bo ticket pa bo bai di biahe. 583 5353 pa kualke pregunta. Kontakto personal pa asina nos bende bo bo ticket i hasi kambionan ku bo ke ora ku bo kier. Tambe kòrda riba Inter Island Express di fast ku tin su mesun avion pa hiba karga di dokumento entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Ecogas ta bende bo e bòter di gas chikito na tanki flip i patras di planta di refresco na San Nicolas. Bo ta yega na bentana, bo ta paga i ora bo kaba di paga, bo ta sigui un tiki mas i na mes ta saka e bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Esei ta servisio di Ecogas. Kampion Self Service ta kaminda ku abo mester bishitá pa haya bo piská fresku. Bo djampou na mochi ta warda bo awo te ku tres or di atardi. Bai bishitá Kampion pasobra nan ta warda ariba bo. When building is your mission Kooiman Make the right decision Kooiman We got everything you need Kooiman Open seven days a week Kooiman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu. Bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon asei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda OxyPlus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo OxyPlus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Lee Sons ta presenta Kid Fest 2024. Tur esaki lo bai tuma lugar djasabra 3 di augustus ku hopi aktividat manera karusel, playground, dino jump, personahe di Disney, weganan ku hopi premio. Tur kos ta kuminsá pa nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi den parking lot di Lee Sons. Bin ku henter famia i gosa den Kid Fest 2024. Entrada ta gratis. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo amigo. Jong Brave Stars Bolas Team ta invita bo pa un torneo nacional di bolas criolla dianan dos, tres y cuatro di augustus riba e veld di Papaya Ranch Ballpark. Categorianan di damas, caballeros, juvenil, infantil y tambe esnan di comercial lo bataya contra otro pa e titulo di campeon. Sin laga bo tambe nos lo tin nos torneo di dominó, pegamiento di piedra, cabrito, zapato! Bar di cushina sigur lo ta bon surti. Nos ta invita un y tur Aruba henter pasa Papaya Ranch dos, tres y cuatro, Chiqui Stars Bolas Team ta invita bo. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! A bira un or mas 53 minuut aki nan den studio. Prome ku nos terminá ku nos informenan pawe, nos tin bishita speshal awe di Gucci Dancers huntu ku mi amigo Rene Kok ta huntu ku nos i nan bishita ta relashoná ku pa promové partisipashon di e públiko Ami, mi, mi, ta mi punta di lengua pa mi bisa e público carnavalesco, pero e no ta. Esaki ta e parada cultural y parada di lanterna ku ta tin fin di luna aki y mi tin ku admití ku mi bai wak un basta tempo pasá den dia, pero mi sa ku e e ta un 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 kos kompleto, lokual mi no tabata sa, mi tin ku atmití esei, ke esaki ta e ta manera un un parada di karnaval. I manera ke ta bai aki, chèns ta grandi ke ta bira mas grandi ke parada di karnaval tambe. Mi ta splika bo dikon, Rene konta mi, pasobra mi ta mira bo aki manera kompletamente na dominó, ta bo mes e dòbel seis awe mèrdia. Dòbel seis. Nos tin un speshal ku nos ta bisa Ban Changué den Parada Kultural 2024. Anto, kla ta. Konta mi Rene, bo tin un grupo Gucci Dancers i bo ta motibu bo tur na dominó ta pasobra bo tema ta dominó. Korekto, e aña aki nos a skohe e tema di dominó pa nos asina tur aña tin un tema pa pone riba e parada i trese informashon tambe di dje i pa pone dokument'é tambe pakiko ta relativamente importante. Entonces dominó ta un wega ku pa añas largo ta den nos nos ta yama e kultura, e ta un tradishon ku nos grandi i chikitonan ta hunga na Aruba. E ta un wega ku ta wòrdu hunga mas tantu den lokal di kolonia di Karibe, anto p'esei nos kier a aksentá ayora e tempu aki den Parada Kultural mas kohe esaki komo e tema. Kuantu aña bo ta partisipá? Nos nos tin dieskuater aña ta partisipando kaba di e ora ku el a kuminsá. Anto e ora el a kuminsá nos a nos a forma nos a ta mane kuarenta hende ku a kuminsá òf era ménos trinta kuarenta. Tempu ei segun mi mi ta tin diesnuebe aña. Mi ta ta un di e yòngnan ku ta den dje. Nos a kuminsá ku e parada chikitu kultural, nos a nos a koroná un reina di ta ta partisipante den e grupo di di Bernadina Grovel. Nos a koron'é, el a el a baila nos tambe riba kaminda. Si ta ta e promé parada. Di dos aña i di tres, di kuater aña mi a bai formando union huntu ku otro grupo. E di sinku aña si mi a bisa, ah-ah. Awor si mi ta bai ku mi mesun grupo di baile riba nos mes i ata nos ki formando dies aña e aña ki nos ta formando den e parada kultural. Duna mi un idea Rene, ora bo papia di kantidat di partisipante ta kuantu hende bo ke bai kuné? Mane por ehèmpel mi grupo mes mi tin shen 37 bailadó. Bailadó. No esei ta normal kaba? Esei ta normal. Nada di aber ku e. Públiko nada. E ta e edat entre dos aña te ku 81 aña. Oke. Anto e aña aki pa dor ku nos ta formando di dies aña m'a bin ku nos dor ku nos tin reinanan kulturalnan ku a pidi mi Rene ban purba habri inskripshon bo sa pa pueblo pa esnan ku no ta den Gucci Dancers ku por ta tambe ke bai gosa di e parada kultural pa forma parti m'a keda pens'é pens'é m'a bisa oke ta bon ban kuné. Nos a bai kuné i esei mi ta aki bishitando e medianan riba un media tour bo a bisa asina aki pa promovendo nos parada kultural i tambe brindando informashon ku ey nos a abri tambe pa forma parti huntu ku nos. Pa e si un hende ke partisipá den bo grupo kiko tin ku hasi? E por tuma kontakto ku nos na 5606876, mi ta ripití, 5606876, òf e por tuma kontakto ku nos via nos Facebook page Gucci Dancers Aruba òf e page apart ku ta Gucci Dancers òf via mi page ku ta Rene Kok òf sega un di nos 137 miembronan. So hopi hende bo ta wak ah e ta den Gucci Dancers, ah mi konosé tal tal persona. Nan tur tin informashon, nos tin un form ku bo por klik i bo ta haña tur informashon riba dje i registrá di biaha pa forma parte. I riba tin tur informashon kuantu ta pa parada, unda bo tin ku haña bo telanan, un seka kua kosedó bo tin ku bai pa asina bo ta kla pa forma parti. Awor den kaso ki e e e nan mester kontak bo, boso mester kose paña of paña ta kla kaba? Nos tin ku kose paña, so e ta bai a base di bo midí. E telanan ta na Dauko. Ku bo bai busk'é libremente, bo ta djis bai bisa si mi ta forma parti ku Gucci Dancers, nan ta duna bo dos modèl. Tin e modèl aki ku ku Patrick boso nan ta wak ku ta preto bala bala blanko i nos tin su kontrario ku ta manera dominó ku ta blanko bala bala preto. Des i nos a asent'é ku e kolor kòrá pa asina duna e paña un tiki mas shine, bo a bisa un brio extra. Anto kiko bo ta baila den e parada ei? E parada aki e ta meskos nos ta bisa nos ta yama Carnavalistanan pa bini ora di carnaval, awor nos ta yama e culturistanan pa lanta ariba, esaki ta puramente folklor na unda cu ta bay baila locual ta nos ritmonan di folklor, nos bailenan di wals, tumba, mazurka, danza, tambu, tur esakinan nos ta bay duna un bunita presentacion riba caminda afta baile di sinta. Ante e aña aki mi tin bon noticia pa anuncia dor cu nos a habri pa publico, Nos ta bai ku un disko i un banda. Ke menda basta basta partisipante bo tin? Basta partisipante i nos a habri un kupon èkstra awo, so nos a yega nos meta kaba eigenlik. Nos a habri un kupon èkstra dikon pasobra e e bunita ta pa pueblo bini huntu i forma parti di dje. Una bes bo forma parti di dje pasobra hopi hende ta bisa ai no ami bai baila un tumba riba kaya òf un wals e no ta bai. Pero kere mi una bes bo partisipá den dje bo ta bai wak ey e koki ta Hopi hopi dushi i atrobe manera mi ta bisa tur kos bo ta haña nos tin bar nos tin kushina ku bo ta haña un snacks box ku tres snacks i un pan pa kome durante parada abo ta disidi ki ora bo ta kome si ta prome of despues so bo mester nos tin e damasnan ku ta bai fe dies or di mainta den salon pa hasi kabei ku makeup pa ora nan yega parada nan no a dal nada na stoma ainda anto bo mester parada ta kasi tres pa kuater ora. I ta unda pa unda ta? E parada ta sali di patras di Sentri Bario Brazil, riba e vèlt. E ta sali rumbo pa bai pa nòrt. E ta pasa dilanti kas di Bernadina Grovel, nos mama di kultura den felis memoria. E ta sigui bai, e ta yega na e misa Cristo Rey. E ta tuma i ora bai na man robes, no, drechi. Di drechi e ta drenta Curacabay, di Curacabay drenta Nort Curacabay. E ta bira drenta e bògt drenta Rooi Kochi. Di Rooi Kochi e ta bira bin bèk ariba na Mabon. Di Mabon e ta topa na e skina di Mabon e ta sigui bin bek na misa di Brazil. Di misa Brazil nos ta bira bek dilanti kas di Bernardina Grovel de felis memoria i nos ta kab'é bek riba e vèlt. Des e unda e kuminsá e ta kaba bek. Kaba. I ta bo ta verwagt tres kuater ora di parada. Tres kuater ora sigur, sigur. I esei ta e djasabra dia 30 i djadumingo promé. No, e ta djabièrna dia 30 i djadumingo. Djadomingo tin biaha e ta mas depende dor ku e biaha ki nos tin mas grupo riba djadomingo. Djadomingo ta den dia? Den dia. So esei ta ta e parada original, ta ta un parada so. Pero despues bo mester nos ta bisa ey ban pruba un parada anochi dor ku den dia tin biaha e solo ta kastiga bo. I pa set up ful un banda, prepara, paga son, anto bo sa pa torno pa un parada torne, anto e ora nos a bin ki dia ban purba un parada pero no por trae otro so bo ta. Bo ta keda na wèrk. Anto nos a bisa wèl e ora ban por bira buncha bièrna. Anto e ora e parada di lanterna a lanta ku e ora tur hende mester bai ku lanterna den man. I kon bo ta kumpra lanterna ku di bateria mi ta maginá? Bo por kumpra di bateria tin di nan ku ta bai ku esunnan di kerosin, pero soiso bo mester yora ta un tiki mas kouteloso i foral si bo ta den mucha. Den parti di mi grupo ku nos tin hopi mucha i hoben, anos ta bai ku esunnan di bateria. Sí. I esei tambe e e participante si ka bota bai djabièrnè i djadumingo òf bo ta Djabièrnè i djadumingo i si nan ke skohe un so tambe ta posibel. E no mester ta tur dos. E por ta i nos manera mi a bisa nos tin variedat di edat i pa anunsiá den bo programa únikamente esaki ta e promé aña tambe ku nos ta bai ku nos tin seis hende den stroller. Ku ta bai, na mayornan ta bai e parada na anochi den stroller ku nan baby den nan paña kultural. Dus e mensahe ta pa kuminsá trese di trempan. Una bes nos kuminsá esaki por ta otro aña ta bira mas, mas i mas i tambe mayornan por selebrá familiar huntu den e parada kultural. Rene, hopi éxito. Laga mi na bo na e parti final e oportunidat pa bo invitá hendenan pa kontak. Esun ku ke bisi na Dominó i join e grupo Gucci Dancers. Esaki ta e forma kon bo partisipá. Esaki ta e forma ku ta partisipá i tambe mi kier gradisí Crisbel tambe ku ta nos prenda kultural di Aruba, e Reina Pritin di Aruba. Felis atardi. Felis atardi. Bon tardi Dushi. Anto e ta esun ku ta representando lokual ta e hóbennan, mustrando ku ey ku nos kultura no ta chapo. Nos kultura ta di nos i nos kuminsá awor kuné. Aki par di aña nos tin un bon grap di dje tambe. Claro. So esei ta e meta ku nos ke hibe, dokumentá tur kos, tur e paradanan, e trahenan, pa nos no tin kosnan pa loko, nos tin kosnan sigurá i di kalidat. Bo sa kuantu grupo tin? Nos ta total anochi parada lanterna nuebe grupo, anto parada den dia dies grupo. Dies grupo. Anto anos mes e parada anochi Gucci Dancers ta number sinku i di e parada den dia Gucci Dancers ta number seis. Hopi hopi bon. Mi invitacion ta keda na pueblo di Aruba, join nos awe mes y unicamente den Patrick cu Speed su su programacion nos kier regala un mucha y un mayor un un pasahe por nada, locual cu nan por haci Patrick ta ya share bo live stream, pone nan nomber y nan nomber di nan yu cu kier participa, djis pone participa den Parada Cultural, anto e ora pa e pa awe tardi Boso scoge un. nos ta scoge un ganador. Ya bo sa, pone nomber di bo di bo i di bo yu, anto share riba e e pagina aki di binticuatro ora dot com enfoke i awor tardi Gucci Dance ta eligi e ganador i asina un mayor ku su yu por join den e dos paradanan aki. Masha masha danki Rene, tur kos bon, éxito i nos ta topa riba kaminda dia 30 di augustus i prome di september. Asina mes. Viva cultura! Viva cultura! Esei pues ta Rene Kok hunto cu nos. Na e parti final aki nos ke trece, ya caba cu ta e dianan ta yegando, Fundacion Bernardina Grovel, cu ta e mesun fundacion atendiendo esaki, tambe a elabora mas riba e e preparacionnan andando, pasobra bo no por ripara ta dos parada grandi ta bay tuma lugar cu ta bay hala hopi atencion, Hopi hende, mi ta kere ku tin algun di gruponan aki tin mas partisipante ku gruponan di karnaval mes, ke men bo por verwagt un kanti un par di mil hende riba kaminda ku lo bai partisipá dia 30 di augustus i dia promé di sèptèmber próksimo. Nos actividad lo ta un festival di canto di Bernadina y di diferente otro compositornan tambe Rubiano y e aña aki nos ke dedica atencion y nos ta dedica e festival na señor Vicente Ras. Y por bisa cu nos fundacion ta existi desde aña 2010, nos tabata un comision, nos a bira un fundacion y nos a haci diferente actividad rond di difunto Bernadina cu ta nos mama di cultura. Nos a organisa diferente festival, nos a participa na tur e diferente paradanan cultural, nos a manda e diferente representantenan pa participa tambe na Reina di Cultura, Reina di Folklor, etc. Pero tambe nos a publica un buki conmemorativo pa cu ta trata bida y logronan di difunto Bernardino. Y asina tambe esaki ta nos di nuebe festival y nos ta hopi orguyoso, hopi contento cu tur esnan cu ta duna nos apoyo tur aña. Te awor aki nos tin mas o menos seis participante, seis grupo y diesete participante y nan tin diferente cancion di ta e festival ta dedica na Bernardina pero cu cancionnan compositornan Arubiano y na Papiamento. Nos tin di diferente compositor Don Ramon Bernardina, Robert Chantor, Jacinto Cruz, Vicente Kelly, Vicente Ras y Reineta Ras y Harold Coleman. Te algunnan di e compositornan cu tin cu ta cu tin nan cancionnan. Y tambe nos tin e kaartjenan tambe na benta, e entrada cu ta dies florin. pa entrada, anto tambe por por haya na porta. Nos ta bai tin na porta tambe ta bende, anto bra esei mi ta spera ku un i tur por bin bin gosa di e festival di Bernardina djasabra dia tres di augustus. Esaki ta e paña ku nos grupo fundashon ta bai kuné di hende hòmber i hende muher kiko ta bai trese e aliwe ku bosan ta mira aki riba ku potrèt di Bernardina. Asina ta hala un tiki dilanti. Si, boso no spanta e kameranan si, ok, please. Ta hopi bunita i ta hopi kontentu pa tur hende por akudí. Mesun number aki ku mi a bisa bo por yama ku ta sinku seis sinku diesun kuarenta i sinku anto pa nos por akudí i hasi tur kos bunita ku e festival. Asina ta no keda sin bin. Sentro di bario ta di nos, di nos tur aki na Aruba ku tambe e festival aki ta dediká na tur arubiano ku kansionnan netamente Papiamentu ku kompositornan arubano. Aña aki atrobe e ta primintí di ta un festival di kalidat. Semper nos festival ta konosí pa un festival di kalidat. Nos tin tambe un bon kushina, bon surtí, manera bo ta bisa, semper ku nos kumindanan krioyo. Nos tin, bo por bisa, e sanger yená, nos tin Pam ku spam, nos tin sopi, nos tin tambe aros kon pollo, ke men mas tambe, pero en todo kaso un par di e kumindanan krioyo ku nos hendenan ta gusta kome. Ke men nos ta invitá pueblo di Aruba pa asina bin asistí na e grandioso festival aki dia tres di augustus, djasabra awo, e ta kuminsá ocho or i nos ta spera di finalisá pa bani un or. Awo mi ta contento di ta akinan cu mi coleganan pasobra cu nan tambe ta bay duna splicacion. Nos tin akinan un pareha cu lo bay ta tambe den parada cultural pasobra nos tin un grupo tambe di parada cultural. Nos ta invita un y tur tambe pa inscribi pa e parada aki. Nan por bin participa hunto cu nos. Esei pues señora Mervin Wyatt-Ras, aparte que ta parlamentaria, eh, pa hopi aña mi ta kòrda, fe tempu di Bernardina Grovel, señora Mervin ta hopi, hopi un promotor grandi di e evento aki. Ma skucha Mervin ta papia di spam ku sangre yená, ke men Mi ta asumí ku Trey Wyatt ta ei klabá manera bolo preto na bruid. No p'e kultura, pero p'e kushina. Ma no wòri Trey, mi ta join bo. A bira dos or mas ocho minuto. Papiando di eventonan i i bo ta yam'é na kaminda ta bira nos tradishon i kultura, e nos grandinan pa hopi e ultimo añanan a haña un lugá kaminda nan por bai tur djabièrnè. i i i ekspresá nan i pasa ratonan agradabel, topa hende, topa otro i krea un ambiente familiar, pasobra e ta manera un solo famia na final di Kaya Grandi. A selebrá 35 aña resientemente di Djispie's Place. Nos ta na Djispie's Place pa asina aki nos kombersá ku Susie Franklin ku ta bai konta nos mas paso nan ta di fiesta 35 aniversario di e refreskeria den Kaya Grandi. Susie konta nos. Di mucha mi ta ta bin ku mi tres florin aki kumpra mi Pan ku krokret komo tambe mi malta. Awoki bo selebrando un logro grandi. Sí, nos a hasi 35 aña awe. Ya nos a selebr'é, ya no ta hopi lugá ta bai selebrá asina hopi, mi ta kere. Nos e pokonan ku a keda, Rubiano ku tin un negoshi asina. Nos ta, nos ta. Ya no ta selebrá awor akinan ku nos hendenan ku a sostené nos tur e 35 añanan. Bo mes tabata mucha chikitu ku un wou akinan te awor, grandi profeshonal, no wak hopi mucha. Anto nos ta kontento pa esei, en p'esei nos ta selebrá 35 aña. E tin su retonan si pa hasi e negoshi aki? Si, ta hopi reto, hopi hopi grandi mes. Nos a pasa den tur e renobashon di e kaya. Nos a bai hopi, nos a sufri basta komo komersiante, pero ya nos stay ketu bai. Kon ta plania pa eventualmente sigui bou op e negoshi? Pasobra 35 aña ta uno basta, pero tin ku bai plania pa mas. E konsepto di refreskeria ta kambia tiki poko poko, pero akinan bo ta haña tòg wèl e rekuerdo, e nostalgia di temponan ya. Sí. Ya, e ta un trabou hopi duro mes. Nos ta birando grandi. Mi, ya, mi ta pensando por ta un yu por take over. Por ta e por cambia otro concepto, ya, mi ta keda cu e concepto akinan, pero por ta e lo bin cu otro, otro concepto, por ta su otro pensamentonan. Y Caya Grandi mes ta anhela cu mester bin ainda mas cambio den dje, mirando e ubicacion, no bo no por facilmente kita refreskeria akinan, e ta algo iconico awo. Ku foral bo ta mira e hopi hende grandi ta selebrá tur fin di siman nan evento. Si mi ta kere nos a skapa dor ku nos tin e kaminda ku ta pasa, si no mi ta kere si nos ta bai mas aden nos lo a nos lo no ta make it. Anto ya nos tin nos kliente vastnan ku nan ta bin tur dia, nan konosé nos kaba e ta menos ku un famia nos ta. E selebrashonnan di nos grandinan kinan tambe ta duna e lugá un sheito. Si, si ta tur djabièrnè, ya Etty Toppenberg a kuminsá ku Nele den nuebe aña pasá a empesá. Ya despues ya el a bin fayesé, pero nos a sigui ku e bandanan, ma ku su permiso nos a sigui. Anto ya el a bira tur hende ta nos ta konosí p'esei awor kinan. Tur hende bin fi Hulanda, nan fi Merka, nan ke bin kinan, esei ta e ta hasi nos hopi kontento mes. E negoshi ta un negoshi di famia. Konta nos di e inisio di e negoshi aki. Ta 35 aña pasá el a kuminsá? Sí, el a kuminsá mi tata ku mi mama ku mi tanta. Nan a kuminsá ku nel 35 aña pasá. Pero ya mi tata mi trabou mi no por a bai mi no por a bin kinan pero mi a bai Hulanda bin bèk i ora sí mi a bin keda. Mi mes tin 32 aña. ku nan. Ya. I e tabata tin, e no tabata fásil, mi kende mainta trempan. Si, nos tabata traha te shete ocho anochi, ya, e temponan e e kaya tabata full, nos ta, nos tabata, ya, tin mainta te anochi, te shetor. Despues a kuminsá baha, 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 awor ku nos a sera un ora i mei, dos or. Pasobra eigenlijk no tin casi nada mas den caya. Anto ya e ora sa. Ta anhela si pa bin un cambio den esaki? Si, nos ta anhela si pa bin algo. Ya nos ta tene tin planes si manera tin hotel ta bini, hotel boutique eseinan. Nos ta spera cu e pa pick up si. Turistanan tambe ta bin di bes en cuando cumpra pastechi? Turistanan tambe si, nos pastechi si, nan ta haci propaganda riba tram y. Nan nan ke puro e pastechi. Ja, ja. Ke men, e ora esei ta hasi nos kontento tambe. I djabièrnè tambe hopi turista di Merka, di Hulanda, tur kaminda ta bini. I boso ta bai selebrá e logro aki e fin di siman aki tambe? Sí, p'esei mes nos a, awe ta 35 aña pero nos ta selebrá djabièrnè ku tur nos hendenan, p'esei mi ta invitá tur nos klientenan, henter pueblo di Aruba pa bin. Pa bin celebra cu nos, nos tres bandanan cu semper ta cu nos ta Nos cu Nos di Igor Hashan, Songo di Francis Henriquez y Ron Maduro cu su Azucar Band. Invitacion bia mas? Si, si, mi ta invita tur hende bini di shete or pa dies or. No, no, shete or pa dies un or e biahenan. Ya, perfecto. Pa bin celebra cu nos. Danki. Despues Susie Franken. Kombersando ku nos aki for di Chismis Place paso nan ta selebrando 35 aniversario. Ami ta kla pa e kumpra mi pastechi òf kroket, ounke prijs a subi basta hopi si, pero debí na inflashon temponan a kambia, awendia nos tur ta di fiesta. Spera ku bo a paga ruman. Esei ta Marco Espinosa huntu ku yunan di Djispi. Mi sa si Marco ta kòrda Djispi, pero Djispi Franken tabata un kolega di nos, un mentor den e industria aki di prensa. Anto mi ta kòrda ku defuntu, bon Djispi tambe ta defuntu, pero defuntu Jos van der Schoot ku ta direktor di Amigo unda Djispi ta traha hopi aña, e no ta yam'é Djispi, ta yam'é Shispi, Shispis. En todo kaso Djispi a bai laga nos un par di aña pasá. Y su legado ta keda tras e refreskeria y nan cu ta schuin tegenover unda tabata e oficina di Amigo di Aruba pa hopi aña na final di Caya Grandi. Berdad, manera cu nan ta señala, temponan ta pasa, mundo ta bira moderno, pero kere mi, un bon pastechi cu un kroket y un malta balashi mainta ta haci milager. Ke men e ta baha bon. Cualke djawo, aki shen aña, aki mil aña, e concepto por cambia, pero e intencion pa dal un pon pastechi mainda of un ham nek semper tey. Shownan a bira dos or mas diescinco minuut, ora exacto kinan den studio. Nos yega na e parti final di nos informenan pa e dia di awe. Nos ta consciente cu tur dia bo tin varios opcion na unda bo ta sigui bo noticianan di cerca. Di curason, den nomber di henter e ekipo di binticuater ora dot com y tambe nos colega Ala del Orbe hunto cu nos tras e conopinan. Awe Speed ta su ultimo dia di vakantie na Peru. Djaluna e ta ei bek hunto cu nos pa informa nos oyentenan y nos siguidornan di tur loke ta acontece riba nos isla. Un danki special pa Lidia cu mi henter e siman aki hunto. Djaluna Speed ta ei hunto cu mi bek pa nos continua cu trece nos informenan padilanti. Djadumingo awor ta bai tambe e grupo di bursalnan, algun a cuminsa sali pero e fin di siman aki e gran mayoria ta bayendo Hulanda pa sigui nan estudionan. Nos kier manda palabra di exito na tur di nan, specialmente na nos colega Brian Coleman cu e fin di siman aki tambe ta entre e bursalennan cu ta bay sigui su estudio na Hulanda. Claro, e ta bay studia prome, pero banda di e studiamento nos ta bay mir'é hopi mas cu cobertura for di Hulanda pa asina yuda trece e informacion y noticianan di tur loke ta acontece y tur loke tin di haber cu Corsou, cu Boneiru, Aruba. Nos lo tin un persona e ora hunto na nos oficina di binticuater ora einan na Den Haag na Hulanda pa asina trece cobertura di e parti ei. No lubida nunca tin shen setenta mil hende ta biba na Hulanda cu ta papia papiamento, pues ta procedente di Aruba, Boneiru of Corsou. Ta p'esey Hulanda siña nos na Caribe Hulandes nos ta shete. E seis islanan i Hulanda. Pasobra na ningun di e seis islanan tin mas ku 170 mil habitante. Keme Hulanda bira e e isla number shete i ta einan nos ke ta tambe pa por sirbi e industria, e merkado ei ku ta un merkado aun mas grandi di esun ku nos ta maneha aki na Aruba. Un éksito na Brian, na tur ku ta bayendo. Mi yu muhé mes ta bai dia dies, ta bai otro siman, otro weekend, ta keda un siman mas. E no ta bai riba kuenta di Andy Cruz, mi mes ta pag'é, ke men e bursalnan ta sali e fin di siman aki. Nos yama bo danki pa bo sintonia i mi ta invitá bai poko poko den trafiko, ha. Ta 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 ainda ta fin di luna. Carternan ta yen, bai trankilo den trafiko, rumannan, polis ta kontrolá, pero apart ku polis ta kontrolá abo mes tambe por kousa desgrasia pa bo mes i pa otronan. Ke men bai ku koutela, anto nos ta invitá bo pa djaluna mèrdia bo tei ku nos atrobe n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te djaluna.